We live, we learn, and we grow together. Welcome back to Gen Z Talk Timor-Leste, Perspetiva 3.0. Ha'u Ricardo. Ha'u Ella, ami na'in-rua mak sei sai host ba Perspetiva 3.0. Perspetiva sai hanesan espasu ba foin-sa'e sira hodi hamosu konversasaun ba asuntu sira ne'ebé kontroversiál, maibé ho maneira ne'ebé maka progresiva no edukativa, no ita-nia tema ohin loron, survey dehan, Gen Z responde. No, the Perspetiva 3.0 ida-ne'e sei diferente uitoan ho perspetiva sira anteriór. Tanba ohin loron ita uza dadus sample husi rezultadu Tatoli survey nian ne'ebé maka kria husi The Asia Foundation. Ne'ebé maka mós entrevista ema mais do que 1500 pessoas husi 14 munisípiu. No ha'u ho Ella sei lee sai statement ka fraze sira aliña ho dadus husi persepsaun públiku kona-ba dijitalizasaun, kapitál sosiál, dezenvolvimentu ekonómiku, no asuntu sira estranjeiru nian. Agora daudaun ita iha ona foin-sa'e hamutuk na'in 10, ne'ebé maka ita sei hamutuk ho sira, no sira sei deside aseita ka la aseita ba statement sira ne'ebé mak ita sei lee sai, no sira mós sei fó sira-nia razaun. Bainhira sira aseita, sira sei hi'it kanuru, hodi fó sira-nia razaun. No bainhira sira la aseita, sira sei hi'it garfu no fó sira-nia razaun. Are you ready? Yes, should we? Shall we? Yes. Let's go. Statement primeiru. Ita konkorda ka la konkorda katak habelar asesu internet ne'ebé baratu no inkluzivu esensiál ba Timor-Leste nia dezenvolvimentu sosiál no ekonómiku? So, ha'u konkorda, tuir ha'u-nia hanoin, asesu ba internet ne'ebé baratu no inkluzivu ne'e esensiál tebes, tanba ita haree ba agora mundu ne'ebé mak globalizasaun, teknolojia ne'ebé mak aumenta, ita bele dehan katak dezenvolve, entaun ida-ne'e bele ajuda tebes ita iha komunidade, espesialmente iha Timor, no hanesan ha'u rasik, ne'ebé mak halo servisu, no mós ha'u fiar ba kolega estudante sira, ou sira ne'ebé mak halo negósiu, tanba ita haree hanesan, mezmu ho teknolojia ne'ebé mak mais avansadu, dezenvolvimentu ne'ebé mak kontinua aumenta ho teknolojia ne'e, maibé iha ema barak ne'ebé mak seidauk asesu ba internet ne'ebé maka di'ak. Entaun, além de ida-ne'e, tanba dala ruma atu ita atu asesu internet ne'ebé mak di'ak ne'e presiza gastus barak liu. Entaun, karun tebetebes. Ita la iha, ita bele dehan katak la iha inkluzividade iha asesu internet ida-ne'e. Entaun, ha'u fiar katak ho ita asesu internet ida ne'ebé mak mais baratu, mais inkluzivu ne'e, bele mós ajuda dezenvolvimentu ita-nia rai. Ya, ha'u mós konkorda loos ho biin Lusitania nia ideia. Entaun, ida-ne'e ne'e hanesan loos, ida-ne'e esensiál loos atu ema hotu-hotu bele asesu ba internet no baratu. Tanba ita haree ba kontestu Timor-Leste nian, buat hotu-hotu sentraliza hotu iha Dili. Atu buat hotu-hotu ekonomia, edukasaun, tantu internet mós, iha Dili mak buat hotu-hotu kompletu no di'ak tebes. Entaun, ema hotu-hotu hakarak mai hotu Dili. Hanesan ha'u, ha'u mós mai iha Dili hodi asesu ba buat sira-ne'e. Entaun, ha'u kuandu iha tempu feriadu, ha'u hakarak bá iha, ha'u atu bá foho, maibé ha'u sente hanoin barak tanba ha'u bá ne'ebá paling ha'u la asesu ba internet sira. Internet ne'ebá mós aat demais. Ita bele dehan aat demais. Entaun, ida-ne'e ne'e hanesan halo fallansu ne'ebé boot loos mai ha'u, tanba ha'u mós servisu hotu iha uza internet, no mós ha'u mós asesu buat barak loos internet. Entaun ha'u kuandu bá iha foho, liuliu ha'u-nia uma, ha'u sente katak, oh, ida-ne'e ne'e la ajuda tebes ha'u kondisaun iha ne'ebá, tantu internet. Entaun ha'u husu ba ita-nia parte relevante sira, atu bele harii no haree liután kona-ba internet ne'ebé inkluzivu ba to'o iha foho sira atu ema labele sentraliza hotu, mai hotu Dili, ema bele halo hotu buat hotu-hotu iha foho, asesu buat hotu-hotu iha foho, no tantu servisu mós bele husi foho de'it. Tanba servisu barak mak husi internet ne'e, entaun ema la presiza mai diretamente Dili, ema bele iha hotu foho de'it. No mós, ema mós bele fa'an ema nia produtu sira husi internet de'it. Ne'ebé ha'u husu ba parte governu sira atu bele tau liután atensaun ba asuntu sira ida-ne'e. Bem, tuir ha'u-nia perspetiva, ha'u aseita tebes ou konkorda tebes atu internet ne'ebé uzu ho baratu no inkluzivu ba ema hotu ne'e tenke hanesan prinsipál ba dezenvolvimentu sosiál no ekonómiku. Tanba pesoalmente husi ensinu sekundáriu, hanesan antes ne'e ha'u eskola iha eskola públiku ne'ebé ke iha problema edukasaun mós, maibé ha'u koko atu rekupera fali matéria hirak ne'ebé ha'u lakon ou tanba problema eskola momentu ne'ebá iha buat balun ne'ebé ke la dudu ami atu oinsá kobre hotu preparasaun ba ezame nasionál. Entaun ho asesu internet, ha'u bele rekupera fila fali, ha'u bele reviza fila fali, ha'u bele prepara halo di'ak fali oinsá hetan valór ne'ebé di'ak iha ezame nasionál, no fim ha'u konsege hetan duni ida-ne'e, no durante preparasaun iha husi fornesedór internet balun ne'ebé nia uzu ba iha internet ne'e, mai ha'u momentu ne'ebá ha'u sente baratu duni, no ha'u bele asesu duni momentu ne'ebá, no rezultadu husi asesu internet ne'ebé baratu no inkluzivu duni iha ami-nia munisípiu ne'ebá, ha'u sente katak ida-ne'e benefísiu duni mai ha'u, liuliu ba ha'u-nia dezenvolvimentu iha parte edukasaun ninian. Di'ak, ida-ne'e mak ha'u-nia estratéjia. Buat barak sira ko'alia hotu ona kona-ba buat pozitivu husi asesu internet ne'ebé baratu. Ha'u hakarak aumenta ho faktus ne'ebé ha'u estuda. Dezde internet tama iha ita-nia rai ida-ne'e, iha dadus hatete katak ita-nia, nia la'ós hanesan fasilita de'it ona ba dezenvolvimentu, maibé inglés karik nia speed up ita-nia dezenvolvimentu iha ita-nia rai ida-ne'e. Ita bele haree dadus hanesan, por ezemplu, dezde internet tama iha ita-nia Timor, se la sala, nia 2010 mai leten ne'e, ita-nia númeru graduadu husi estudante ne'e maka'as liután. Entaun ne'e ita bele dehan ne'e impaktu pozitivu husi internet ninian. Agora, se perguntas mak dehan ita konkorda ka lae, entaun ha'u hakarak koko haree fali husi perspetiva negativu ninian. Ita atu dehan katak se nia mak la di'ak duni, entaun ema balun sei iha ideia para atu hakarak kansela fali internet. Ba ha'u ida-ne'e labele. Tanba ita bele dehan internet ne'e sai hanesan invensaun ida ne'ebé importante tebes, boot tebes iha ita-nia era ida-ne'e. No ita analiza istória, dala barak invensaun sira ne'ebé mak boot no ne'e ema sempre hakfodak no ema ta'uk. Ha'u bele foti istória hanesan, por ezemplu, ema ne'ebé primeiru kria kareta. Primeiru kriasaun kareta ne'ebé mosu iha mundu ida-ne'e ne'e, problema mak hanesan kareta sei soke ema arbiru tanba ema seidauk regula. Ema la'o arbiru. Entaun, nia problema ne'e mak oinsá atu regula buat sira ne'ebé perigozu hanesan ne'e. Ya, hanesan ezemplu kareta ne'e ema tau lampu tráfiku ou lampu merah para atu regula nafatin, no ema regula lane, karuk loos, ema kria zebra cross. Entaun, nia impaktu negativu ne'e la'ós sai razaun atu kansela buat ne'ebé di'ak. Maibé koko para atu regula nafatin, para buat ne'e ita bele uza ba buat ne'ebé di'ak liután. Ha'u, ida ha'u hatene liután mak ne'e, ninia buat di'ak liután ba asesu baratu ba internet ninian mak ita halo ezersísiu, ba inglés karik dehan ita-nia joven sira halo ezersísiu loroloron kona-ba freedom to speech iha média sosiál. Ida-ne'e di'ak para atu halo hanesan fó asegura nafatin ita-nia na'in-ulun sira bele ukun ho di'ak liután para tan buat sira hanesan ne'e. Obrigadu. Ya, kolega sira ko'alia barak kona-ba, ba saida, ba kestaun oinsá mak ita bele utiliza iha ba kestaun iha atividade ita-nian loroloron. Ha'u hakarak haree oinsá mak bele tulun, atu oinsá mak atu bele tulun polítika públika haree asuntu ida-ne'e. Oinsá maka internet ne'e bele tulun ba dezenvolve dimensaun produtivu sira hotu. Ka se, oinsá mak atu bele internet bele tulun para dezenvolve setór produtivu sira. Se, por ezemplu, ohin loron iha país jigante sira, sira mais avansu liu ona. Avansu liu iha kestaun agrikultura, kestaun edukasaun, kestaun saúde, ema avansu liu, ema la, maksudnya la, ohin ita atu, ou seja, atu halo produsaun ruma ita la'ós ona ho forma tradisionál. Agora, oinsá mak ita bele haree, ka ita, oinsá mak sira-ne'e bele sai referénsia hodi bele tulun ita se, tanba ita tenke ser opta duni evolusaun internet ne'e. Agora mai ha'u haree kestaun, ba kestaun agrikultura. Se, por ezemplu, ohin loron ita iha kontestu Timor, ita presiza moderniza kestaun agrikultura. Agora, internet ne'e bele tulun oinsá mak atu bele moderniza ke asuntu sira hanesan ne'e, ba produsaun agrikultura sira. I depois, nia bele tulun ita oinsá mak atu bele moderniza ka, ou bele dezenvolve di'ak liután, saida, ba kestaun asuntu edukasaun. Se, por ezemplu, iha ohin loron ita sei iha, ita iha eskola karik buat, ita atu asesu ba livru ruma difisil. Ita asesu ba livru ruma difisil. Agora, sira bele, maksudnya, internet bele tulun ita oinsá mak atu bele dijitaliza tiha, para saida mak ó hakarak atu asesu ne'e ó tuur iha ó-nia fatin no iha ó-nia laptop no iha telefone ó bele asesu. Ha'u hanoin ida-ne'e importante loos. Inklui, importante ida tan maka governu tenke, oinsá mak nia tenke jere, iha polítika ida para oinsá jere. Se, por ezemplu, ita atu jere para nia labele lori ba negativu. Por ezemplu, labarik ki'ikoan ne'e, ita atu regula oinsá maka Matéria saida maka ba labarik ki'ikoan sira atu bele asesu, se iha pré-primária, sekundária no pré-sekundária, itu inklui universidade ne'e, mais ou menus saida mak prioridade para sira asesu. Oke, ida-ne'e ha'u-nia interesante loos no ha'u hakarak loos ko'alia kona-ba ida-ne'e tanba importante ida wainhira ita uza internet, importante ita uza média sosiál ne'ebé ho justu, ho konsiénsia, tanba agora la'ós tempu modernu de'it mak ita hatene buat sira hanesan ne'e. Ha'u hanoin tempu todo nian ona ita tenke aprende oinsá atu uza buat ne'e ho di'ak tanba ita ne'e nasaun foun. Ita nasaun foun, ita foin hatene buat sira, por ezemplu, hanesan iha rai-liur, ema nia koñesimentu kona-ba buat sira-ne'e boot loos ona. Entaun ho ita-nian ida foin sa'e, ita-nia nasaun foun iha mundu ne'e ha'u bele dehan Timor mak sai hanesan nasaun foun hela. Entaun tempu barak loos mak ita atu aprende tan. Entaun ho média sosiál ne'ebé mak ema uza, ema la hatene, ida-ne'e depende ba ema ida-idak. Maibé atu fó hanoin de'it katak média sosiál ne'e fó impaktu di'ak loos mai ita kuandu ita uza ho loos. Entaun se ó uza mak la di'ak, automatikamente impaktu la di'ak mós sei besik ó. Entaun buat barak loos ne'ebé mak ita tenke aprende duni husi sosiál média ne'e barak loos. Entaun ho ha'u-nia esperiénsia rasik, buat hotu ne'ebé ha'u aprende bazeia ba internet, bazeia ba média sosiál, bazeia ba buat ne'ebé koñesimentu hotu-hotu ne'ebé ha'u hatene, ha'u la iha coaching profisionál ruma ka, ha'u la iha, ha'u aprende fali ha'u-nia inglés fali ka, ha'u aprende fali ha'u-nia kanta fali ka, ha'u aprende fali saida de'it husi internet. Tanba saida, ha'u uza internet ho dalan loos. Entaun saida mak impaktu mai ha'u ne'e? Impaktu di'ak. Ha'u aprende buat lubuk ida ona iha ne'ebá. Entaun se ita mak tuur loroloron, ita tuur loroloron, ita hanoin de'it internet ne'e, ita atu uza hodi trata ema, ita uza para atu koko hatún ema seluk nia mentál. Saida mak ita hetan? La iha buat ida, la iha impaktu di'ak ida mai ita, la iha. Entaun se ó hakarak buka hatene buat ruma, ó iha, ó atu loke bisnis, ó atu fa'an buat ruma, ó la iha ideia, internet ajuda. Simple, simple as that. Se ó hakarak hatene buat ruma, ó hakarak uza internet ho di'ak duni, ó sei hetan di'ak. Ida-ne'e. Tá bem, tuir ha'u-nia pontu de vista, entaun, klaru, atu kontrola, ita hatene katak kuantu mais internet ne'e dezenvolve, kuantu mais difisil ba ita hodi kontrola. Entaun, maneira fasil no mais dignu, tuir ha'u propoin katak tenke iha, introdús digital education, iha, liuliu iha ita-nia kurríkulu edukasionál. Entaun, iha era dijitalizadu, presiza iha duni atu ministériu kompetente atu tau konsiderasaun katak digital education importante. Liuliu ba, tenke hahú eduka husi labarik sira, eskola primária ba to'o universidade. Para além disso, ita tenke iha mós advokasia legal, não é legal, but ida-ne'e kona-ba digital advocacy. Entaun, ita tenke karrega, ka tenke tau konsentrasaun, tau buat hanesan sériu, atu ema bele uza tuir konsiénsia. Entaun, edukasaun no mós advokasia. Ne'e hanesan ne'e. Great. Ha'u atu aumenta buat ruma de'it, kona-ba cyberbullying ne'e nusá akontese. Ida-ne'e ne'e bazeia fali ba konsiénsia umanu de'it ona. La eziste média mós, buat ne'e sempre akontese, sá, diskriminasaun ne'e sempre akontese. Nune'e, ha'u-nia hanoin di'ak liu, além de iha eskola, ita fó mós formasaun ba iha sosiedade, ou ba iha ita-nia komunidade sira em geral, prinsipál liu ba ita-nia joven, no ita-nia inan-aman sira. Oinsá uza média ne'e ho loos. Tanba la'ós de'it joven mak kria problema iha média, mas dala ruma inan-aman sira mós balun kuandu mai ne'e on fire, sá, ita ko'alia mós la di'ak. Ita komprende, netizen Timor. Ne'ebé ida-ne'e bazeia ba ida-idak nia konsiénsia i atu hamenus buat hirak-ne'e ita presiza formasaun no sosializasaun. Ha'u sente interesante tebetebes, bazeia ba ohin maun Kevin nia esplikasaun ne'e loos tebetebes. Ne'ebé mak fó analojia ba iha kareta, invensaun kareta primeiru nian. Internet hanesan ne'e, ita labele, ita tanba de'it problema sira-ne'e, ita atu taka fali dehan atu lori internet ne'ebé mak baratu no inkluzivu ne'e labele, hanesan maun Kevin dehan. Tanba ida-ne'e maka ita presiza iha buat ida ne'ebé mak regula. Entaun ida regula ne'e mak saida, ha'u sente ita ninia governu mós halo hela esforsu atu bele kriminaliza aktu sira ne'ebé maka halo liuhusi internet, bullying sira ne'ebé mak internet ne'e, cyber security ne'ebé mak sei haforsa liután, espera ho planu sira-ne'e, ka esforsu ida-ne'e bele regula liután ita ninia sosiedade sira, sidadaun sira atu bele uza internet ho responsavel liután. Atu kuidadu tanba hanesan Arnaldo sira dehan, Marvi dehan, no mós ita-nia kolega sira seluk dehan ne'e, buat hotu konsiénsia. Maibé ita atu dehan de'it konsiénsia ne'e, ema barak iha nasaun ida-ne'e ita labele regula hotu. Entaun saida maka sai hanesan fatór ida para bele regula ninia, bele dehan katak ninia input ita bele sente duni no mós regula ema hotu-hotu ne'e mak liuhusi ita ninia governu sira oinsá bele kriminaliza aktu sira-ne'e iha sosiál media. Tanba dala ruma ne'e ita-nia sosiedade, ha'u seidauk, ha'u haree iha Timor ne'e, dala ruma ita normaliza fali ida trata malu iha internet, ita sente ida-ne'e komik, ita sente ida, ita share tutan, ita konta ba kolega, ita hamnasa. Afinál dala ruma nia impaktu ne'e boot liután. Por ezemplu, ba ema nia mental health ou ba buat seluk-seluk. So ha'u sente ho ida esforsu atu kriminaliza ida-ne'e liuhusi cyber security ne'e di'ak tebes, esforsu ne'ebé mak di'ak. Agora ita-nia governu halo hela, no mós ho ita-nia ajénsia sira, no mós organizasaun sira, ativista sira. So hopefully ida-ne'e sei di'ak liután iha futuru. Oh, ya, ita rona barak ona husi ita-nia kolega sira konta, ko'alia kona-ba iha internet ne'ebé baratu no inkluzivu, ita mós, tuir ha'u-nia perspetiva, ita mós keta haluha kona-ba instituisaun ne'ebé distribui internet sira ba iha populasaun. Entaun agora ita haree internet ne'e agora ne'e, ita bele dehan karun loos tiha ona. No mós la inkluzivu, no mós la tuir buat ne'ebé ita fó ita-nia osan ba. Entaun ida-ne'e ne'e hanesan problema boot hotu ne'ebé mak ita-nia governu tenke ser tau matan ba. Tanba instituisaun sira-ne'e agora sira halo distribuisaun tuir sira-nia hakarak. Sira halo distribuisaun tuir sira-nia hakarak. No la tuir buat ne'ebé mak sira loloos fó ba iha sira-nia distributór sira. Entaun sira mós presiza tau atensaun hotu katak sira distribui ba iha foho sira. Sira mós tenke ser tau duni, sira tenke ser buka maneira ou lae buka dalan atu bele ema sira-nia osan ou ema sira-nia gastu ba sira-nia internet ne'e, sira mós bele hetan duni buat sira ne'ebé nia gasta. Tanba ita bele haree Dili no ita mós bele haree iha liur hotu, internet ne'e la inkluzivu loos, no mós iha ne'ebá iha foho ne'e la inkluzivu tiha ona no mós karun loos, la baratu loos. Entaun ida-ne'e ne'e ita presiza tau atensaun hotu ba kona-ba distribuisaun internet ne'ebé baratu no inkluzivu. Ita konkorda ka la konkorda katak investe iha dezenvolvimentu umanu, hanesan saúde no edukasaun, importante hanesan ita investe iha dezenvolvimentu fíziku sira, hanesan autoestrada, aeroportu no seluk-seluk tan? Ok. Bazeia ba perguntas, dezenvolvimentu umanu hanesan mós ho dezenvolvimentu fíziku, ha'u sente ne'e loos, ita tenke ser halo balansu ba buat rua ne'e hotu, tanba buat rua ne'e kompleta malu loos. Buat ne'e kompleta malu mós. Entaun ita haree ba iha ita-nia dezenvolvimentu sira. Se kuandu hanesan governu foka de'it ba dezenvolvimentu hanesan halo, for exemplo, halo aeroportu nasionál, internasionál, ou buat ne'ebé boot-boot loos. Entaun ita mós tenke foku ba edukasaun hotu. Tanba se kuandu ita la foku ba edukasaun, ita foku de'it ba ne'e, entaun sé mak atu mai jere buat sira-ne'e? Sé mak atu mai jere buat sira-ne'e? Se kuandu ita la foku ba buat sira hanesan ne'e sira-ne'e. Tanba se kuandu ita halo hotu tiha, ita halo hotel bintang lima, ita halo aeroportu internasionál, ita-nia rekursus la'o, entaun ida-ne'e sé mak atu mai jere? Ema seluk mak mai jere nafatin. Ita-nia buat hotu-hotu, ema mak sei mai foti hotu fali de'it. Entaun ida-ne'e ita tenke halo balansu loos. Se kuandu ita halo dezenvolvimentu, ita mós tenke tau importánsia ba iha ita-nia rekursus umanus sira. Será que ita-nia rekursus umanus sira prontu ona atu jere ita-nia dezenvolvimentu sira? Entaun governu sira tenke tau importánsia ba ida-ne'e hotu. No mós ita haree hotu ba ita-nia kestaun saúde nian. Se kuandu ita iha dezenvolvimentu ba infraestrutura boot tebes, maibé ita-nia taxa de mortalidade mós sa'e ba nafatin. Ita-nia komunidade sira sei halerik ba buat barak para mate. Ita foku liu ba iha infraestrutura ne'ebé boot loos. Entaun ida-ne'e ne'e mós kestaun boot loos tanba ita la harmonia ona. Ita hanesan hanesan fó sai ba mundu katak, oh, ami dezenvolvimentu ona maibé ami-nia povu sei terus nafatin, ya. Iha perguntas ne'e ita husu dehan ita konkorda ka lae kona-ba ida ne'ebé mak ita atu fokus uluk, se la sala hanesan. Oke, iha ne'e secara tidak langsung ita atu hatete dehan ita-nia governu labele fokus liu ba buat hotu-hotu. Entaun signifika katak atu hatete tan iha liafuan seluk karik dehan ita-nia orsamentu la sufisiente para atu fokus ba buat hotu-hotu. Entaun ita tenke fokus uluk ba buat ida. Agora, husi ne'e, ha'u pesoalmente la iha kapasidade atu analiza ida ne'ebé mak uluk, maibé hanesan ema ida ha'u sempre koko para atu estuda istória. Entaun se hanesan ne'e ha'u foti ezemplu husi nasaun seluk, ha'u bele foti nasaun Koreia, Koreia do Sul nian. Koreia do Sul nian, depois de funu, iha 1950 hanesan ne'e, nia sai termasuk nasaun ne'ebé paling kiak liu iha mundu hotu. Maibé sira koko halo investimentu ba iha edukasaun universál nian, sira fó másimu investimentu ba ida-ne'ebá ne'e. Ha'u la'ós dehan infraestrutura buat ne'ebé la importante, maibé ha'u hanesan foti ezemplu husi nasaun seluk de'it. Tanba ne'e sira koko fokus ba investimentu edukasaun ho saúde ka healthcare nian. Husi ne'ebá nia rezultadu, literasia ne'e rose rapidly. Ema komesa matenek liután. No ema nia skill ba servisu nian komesa iha liután. I depois husi ne'e, agora daudaun rezultadu ita hatene katak ekonomikamente Koreia riku secara globál. Sai uma ba Samsung, sai uma ba Hyundai. Entaun, ita estuda tuir istória karik, sira fokus uluk ba ema. No ema mak lori fali nasaun ne'e ba naroman. Ya, liga ho konkordánsia rua ne'e, mai ha'u fundamentál hotu de'it. Mas loos duni ha'u aseita tebes ho maun Kevin nia ideia ne'e tanba ha'u mós, ya, interesadu hotu ho istória ne'e, para além de Koreia do Sul, iha mós istória husi Japaun nian. Wainhira bom ba iha Hiroshima, Nagasaki ne'e. Iha ne'ebá ninia, sira-nia líder ha'u la lembra nia naran, nia husu de'it hanesan ne'e, oke, ita-nia nasaun agora bom halo raan hotu ona, imi bá buka de'it profesór hira mak sei moris. Entaun, ya, sira bá fó duni orientasaun ba ema hotu-hotu atu buka profesór hira mak moris. Entaun, profesór sira-ne'e mak mai, sira, nasaun fokus hodi investe ba iha profesór sira-ne'e. No agora, Japaun agora oinsá. Ne'ebé, mai ha'u loos duni investe iha, ita bele iha autoestrada di'ak, ita bele iha aeroportu internasionál, maibé se, por ezemplu, hanesan agora ita-nia Timor ne'e, ita iha aeroportu internasionál, ita iha autoestrada di'ak, maibé se la'ós ita-nia ema maka jere, berarti ita la na'in ba sasán sira-ne'e ida. Entaun, ita investe husi edukasaun ba ema ne'e di'ak liu, prioridade liu, tanba husi edukasaun ita hatene loke dalan ba buat hotu-hotu. Literasia dijitál, literasia akadémika ne'e importante. Hodi nune'e maka mai ha'u pesoál, ha'u mós la iha kapasidade atu foti desizaun katak, oke, ita tenke ser fokus ida-ne'e uluk, ida-ne'e uluk. Maibé, lojikamente, no ha'u pesoalmente nia esperiénsia, ha'u sente ita investe iha ema di'ak liu para tanba ema mak movimenta buat sira-ne'e, ema mak jere buat sira-ne'e. Entaun, se ita investe liu ba ema, maka ita foin hatene katak, oke, ita-nia diresaun ne'e ba iha ne'ebé. Se ita fokus liu ba iha benda mate, entaun benda mate bele orienta fali ita ema, tanba benda mate bele modernu liu fali ita ema. Entaun, se wainhira ita ema maka koñese uluk benda mate ne'e, entaun ita bele hatene, oke, ita bele ba ida-ne'e, ita bele ba ida-ne'ebá. Ne'ebé mai ha'u pesoalmente, bele hotu fokus ba iha infraestrutura, maibé ne'e ba iha em termos de dezenvolvimentu hodi kompete iha mundu internasionál liu. Maibé em termos de atu organiza ita-nia uma, ita tenke ser fokus uluk tiha lai ba iha ema, liuliu iha edukasaun ninian, hodi nune'e ita bele organiza buat hotu-hotu bele la'o di'ak. Hanesan ne'e. Entaun, husi buat sira ne'ebé mak ohin ami ko'alia, baze ida ne'ebé ke liga liu ba povu nia presiza. Entaun, nasaun ida iha tanba povu. Nasaun ida iha tanba povu. Se povu la iha, la'ós ai ka fatuk mak sei foti ema boot ida ka, na'i-ulun ida mak sai hanesan prezidente, primeiru-ministru, ida hanesan ne'e. Entaun, hanesan kolega sira ohin ko'alia ne'e, ami aseita hotu tanba povu mak importante hodi dezenvolve ba rai ninia futuru. Saida ka ita ko'alia kona-ba dezenvolvimentu umanu ne'e, ha'u hakarak, saida, mai ho teoria ida boot tama ne'e husi ema tan naran Abraham Maslow. Nia dehan, nia iha nia teoria, nia ko'alia kona-ba kestaun hierarkia da nesesidade. Oke, hierarkia da nesesidade, nia ko'alia kestaun oinsá maka Estadu presiza prioritiza nesesidade báziku sira. Ai-han sira. Ai-han ne'e nia bele tulun oinsá mak ema nia, nia bele tulun oinsá mak bele ba ema nia kakutak. Se ema ida, se por ezemplu, ita investe iha edukasaun, mas se família ida nia ekonomia la di'ak, nia konsumu ai-han ne'ebé mak la ho nutrisaun, entaun sei la tulun ba nia saúde, no la tulun ba nia kakutak atu oinsá mak atu bele estuda ka buat ruma hanesan ne'e. Ha'u hanoin presiza iha ba dezenvolvimentu setór, ba dezenvolvimentu umanu ne'e, ha'u hanoin presiza iha, Estadu presiza tau prioridade ba ekonomia ema ninian, ka ekonomia família, liuliu husi ai-han sira atu nune'e ema bele iha konsumu ai-han di'ak, buat sira-ne'e, nia konsumu ai-han loron ida ne'e tenke ser másimu, depois ba edukasaun. Agora edukasaun ne'e saida mak ita, sin, edukasaun presiza. Agora saida mak ita presiza haree husi edukasaun ne'e, prioridade ne'e saida? Primeiru, ha'u hanoin rekursus umanus ne'e maka kualidade de profesores. Kualidade de profesores ne'e importante. Segundu, kurikulum ka matéria. Matéria ida ne'ebé mak hanorin ne'e ne'e, nia bele tulun duni ka lae. Nia reflete duni ho kondisaun, kontestu Timor nian ka lae. Nia realístiku ho kondisaun Timor nian ka lae. Ha'u hanoin ida-ne'e importante. Agora tanba ita sei, ha'u hanoin esperiénsia ita hotu nian, ha'u hanoin ita-nia kurikulum ka iha edukasaun ita-nia ohin loron ne'e la reflete ho kondisaun ita-nia ohin loron. Ha'u hanoin se ba dezenvolvimentu umanu presiza haree asuntu sira. Ha'u hanoin obrigadu barak. Oke, statement terseiru. Ita konkorda ka la konkorda katak integrasaun ASEAN sei sai fatór prinsipál ba kresimentu ekonómiku no haforsa relasaun esterna Timor-Leste nian iha futuru? Oke, iha statement hatete liafuan katak ha'u hakarak foka liu ba liafuan ida dehan ne'e hanesan meius prinsipál ida ba iha kresimentu ekonómiku. Mas ha'u sente ha'u la konkorda uitoan ho liafuan ida prinsipál ne'e, tanba ha'u sente adezaun ba ASEAN ne'e la'ós hanesan só úniku nia de'it mak bele halo ita-nia ekonomia ne'e krese. Tanba ita haree de'it ba katak, por ezemplu, ha'u sente katak, oke, di'ak ita adere ba ASEAN ne'e hodi hanesan la'ós prinsipál, maibé nia hanesan loke dalan atu ita espande ita-nia produtu, no ita fa'an ita-nia produtu sira ho kuantidade ou ho ninia folin ne'ebé maka aas tanba ho standar internasionál. Mas atu hatete prinsipál ne'e lae. Tanba ita haree ba pontu balun de'it, wainhira ita la presiza atu adere ba ASEAN, ita atu krese ita-nia ekonomia ne'e la'ós atu iha ASEAN de'it, maibé wainhira ita hatene atu jere ita-nia produtu rasik, ita ho ita mak fa'an sasán ba malu, ita uza ita-nia sasán rasik, ita konsume ita-nia sasán rasik, ne'e mós krese ona ekonomia. Tanba ita hatete kresimentu ekonómiku ne'e, nia loloos ita labele foka liu ba iha kresimentu ekonómiku nasaun nian, maibé wainhira família hotu-hotu sente katak ninia ekonomia ne'e krese. Entaun, wainhira família nia ekonomia krese liuhusi wainhira governu sosa ninia povu nia sasán, wainhira ita ho ita mós sosa ita-nia produtu, ita-nia maluk sira timoroan ninia sasán, ne'e mós ajuda ba iha kresimentu ekonómiku ninian. No iha pontu seluk mós, wainhira ita adere ba ASEAN ne'e la'ós hanesan, se karik ita adere duni ba ASEAN, which is good, maibé ida-ne'e ita labele hatete katak nia ne'e buat májiku ida ne'ebé mak ita tama, automatikamente ita-nia ekonomia ne'e sei krese. Haree mós ba ita-nia preparasaun. Ninia, infelizmente, iha ita-nia nasaun, ita ko'alia kona-ba iha parte ekonomia nian ne'e, oinsá mak ita atu bá kompete iha merkadu internasionál, se wainhira ita nasionalmente de'it, ita la hatene atu jere ita-nia ekonomia ne'e, broker berdasi sei iha, no ema povu sei manipula hodi hola sasán sira, ita ho ita mós ruma fa'an sasán folin la tuir standar nasionál ninian. Ne'ebé ha'u sente atu adere ba ASEAN, ya, di'ak la di'ak sei depende ba ita-nia preparasaun ne'e. Ne'ebé, se kuandu ita prontu ona, ya, oke, maibé tuir ha'u-nia pontu de vista ne'e la'ós pontu prinsipál atu halo ita-nia ekonomia krese ida. Oke, entaun ha'u atu aumenta, 69% nia aseita ka lae. Entaun ha'u iha parte ida la aseita ne'e. Oke. Ha'u sente ida-ne'e ne'e tema ne'ebé mak importante no interesante tebetebes, adezaun ASEAN, tanba agora ita-nia nasaun servisu maka'as hela atu bele, ita bele adere ba iha ASEAN rasik. Bazeia ba esplikasaun husi kolega ohin, ha'u sente interesante mós, tanba fila fali ba hanesan, klaru, tuir survei katak ida-ne'e sei bele ajuda loke merkadu ne'ebé mak mais boot liután, hanesan ne'e, maibé merkadu ne'e ninia objetivu atu saida? Atu fa'an produtu, oinsá ita-nia preparasaun, hanesan ohin Ines Soe dehan. Oinsá ita-nia merkadu ne'e boot, maibé saida mak ita sei bele oferese ba iha merkadu refere. La'ós dehan adezaun ba ASEAN ne'e la'ós dehan buat la di'ak. Buat ne'e di'ak tebetebes, maibé la sai hanesan fatór prinsipál. Ha'u sente ohin tema ne'ebé ita diskute ohin loron ne'e ligasaun fila fali ba hanesan ita-nia edukasaun sira-ne'e. Oinsá ita-nia preparasaun, ita-nia rekursus umanus, ita-nia rai ida-ne'e. Fila fali rekursus umanus, ita-nia ekonómikus, ita-nia rekursus naturais sira, buat ne'ebé mak ita Timor iha rasik. Oinsá bele oferese ba iha ASEAN ne'e rasik, hodi bele kompete. Além de ida-ne'e mós, ita ninia koñesimentu. Depois, ita haree, ida ne'ebé interesante husi ha'u, ita iha Ázia ida-ne'e, ita Timor uza osan dolar. Oinsá ida-ne'e mós sei hanesan, sei dada ema barak mak hakarak mai iha Timor atu buka fali osan iha Timor. Ho ita adezaun ba ASEAN ne'e, tanba ita iha merkadu ne'ebé mak livre ona ka lae. Entaun ninia movimentasaun livre, ida-ne'e mós hanesan la'ós de'it oportunidade mai ita, maibé sira haree hanesan oportunidade ba sira mós atu mai iha ida-ne'e. Entaun ida-ne'e ha'u sente tenke tetu. Ida-ne'e sei ajuda, maibé sei la hanesan fatór prinsipál ba Timor atu bele dezenvolve ita ninia rai. So, ba ha'u ne'e hanesan la konkorda ho ida ita-nia statement ida-ne'e sei hanesan fatór prinsipál, ha'u sente ne'e la fatór prinsipál. Tanba sei iha buat barak ne'ebé mak ita presiza dezenvolve iha ita ninia rai, preparasaun ne'ebé másimu, hodi ita bele kompete di'ak liután iha Ázia. Primeiru ha'u esplika uluk lai, ha'u konkorda ho alin Ina, bolu Ina. Ha'u konkorda ho nia, nia dehan husi ninia resposta ne'e atu hatete dehan ita tama ASEAN ne'e di'ak, be agora problema ne'e oinsá ita atu tama ne'e. Problema ne'e, nia problema ne'e. Entaun ha'u hakarak fó de'it resposta depois de ita tama ne'e, tanba nia problema memang agora loos ita la hatene oinsá atu tama. No nia problema polítika kazu kompleksu tebes, ha'u atu esplika buat ne'e. Maibé ita fó took imajen di'ak se kuandu ita iha laran karik hanusá. Ha'u koko atu fó ida-ne'e. Entaun, nia imajen di'ak, mas ha'u bele fó ezemplu hanesan, por ezemplu, nasaun Vietnam, nia, depois de nia tama ASEAN, iha ne'e mak nia avansa liután. Depois, nasaun hanesan Kamboja ho Laos, sira reforsa sira-nia setór turístiku nian, hein ba no nasaun ASEAN seluk suporta, no reforsa liután, no sai hanesan baze fundamentu ba ekonómiku nian, ba sira-nia nasaun nian. Entaun, husi ne'e, matéria seluk ida ha'u hakarak breakdown, mak hanesan ezemplu, ita ohin alin sira dehan kona-ba ita fa'an sasán, hanesan ne'e, hanesan ne'e. Iha estudu ekonómiku ninian, ita atu reforsa ita-nia ekonómiku ne'e, iha área bisnis nian, iha ne'ebá iha matéria importante hanesan, por ezemplu, matéria marketing ninian. Entaun, atu reforsa ona marketing, primeiru ó tenke halo ligasaun. No ASEAN sai hanesan razaun ida ne'ebé di'ak para ita bele halo ita-nia ligasaun. Tanba imi hakarak ha'u fó ezemplu di'ak liu iha estudu ka, liafuan ida ema pernah ko'alia no ha'u pernah rona. Por ezemplu, iha kaun Judeia ninian, Jews iha Amérika ne'ebá. Sira, tanba sá mak sira ema termasuk kaun ida ne'ebé riku iha mundu, tanba sira suporta malu. Por ezemplu, ha'u mak kria, ema hotu-hotu bele kria, hanesan, por ezemplu, ema bele kria ókulu, ema bele kria kualkér produtu nesesidade báziku ba ema ida nian. Maibé sira hakarak hola sela. Entaun, husi ne'e, husi ligasaun, ita bele atrai ema para atu hola ita-nia, maske ita-nia atu gaya liu, la gaya liu. Sira prioritiza liu ba ha'u-nia maluk ninia sasán, ha'u hola. Ó atu aat, oke, ha'u fó sujestaun. Ida-ne'e tenke hadi'a. Maibé ha'u sei la hola ema seluk tanba ó mak kuandu riku, ha'u mós riku. Hanesan ne'e. Tanba ne'e mak ha'u dehan importante tebes. Maibé depois de ita kualifikadu. Depois de ita kualifikadu. Agora oinsá atu ita kualifikadu ne'e, ne'e mak ohin alin sira fó problema ne'e. Ida-ne'e. Di'ak, ha'u hanoin, oinsá mak Timor bele prepara nia an, oinsá mak bele kualifika nia an tuir standar ASEAN, estadu países ASEAN nian. Entaun, primeiru, presiza melhoria ninia dezenvolvimentu iha makro no mikro ekonómiku. Entaun, buat rua ne'e. Entaun, iha, ohin ita toka uitoan kona-ba infraestrutura, inklui aeroportu, inklui portu, keta haluha portu. Portu ne'e mós importante. Ida-ne'e ita haree pontu de vista makro. Timor-Leste, ita hatene katak iha problema estruturais barak. Iha ministériu, ita iha sistema partidarizadu, ita iha burokrasia. Entaun, ida-ne'e problema estruturais, presiza hadi'a, presiza diminui, presiza hadi'a halakon totál. Entaun, tenke servisu ho forma desburokratizadu, ho forma despartidarizadu. Labele iha tan sistema modelu hanesan bá iha ne'ebá, simu, atu hetan buat ruma, tenke hetan simu sogok ruma, osan ruma. Entaun, ne'e mós hamate ita-nia sistema. Entaun, atu dezenvolve mós, tenke iha insentiva, Timor ne'e maioria agrikultura. Entaun, agrikultór barak. Entaun, tenke konsentra iha ne'ebá, hodi bele servisu ho forma ida mós tenke uza sistema dijitál ona. Labele hein nafatin iha kotuk zaman kuno, tradisionál loos. Hotu-hotu tenke tama ona, sistema mós tenke iha ona, ema ne'ebé mak kaer sistema, ne'e mós tenke komprende ona uza dijitál. Buat sira-ne'e hotu hanesan maneira ida hodi hatán ba Timor-Leste bele sai kualifika ba tama ASEAN, ne'e hanesan. Ha'u hanesan foka em jerál de'it, ha'u la tama espesífiku liu. Ita haree took ba ita-nia prosesu atu tama ba ASEAN nian ne'e. Ita-nia prosesu atu tama ba ASEAN ne'e mós ita improve loos. Tanba ita-nia kritéria tama ne'e ema husu buat barak loos ba ita. Ita-nia prosesu administrasaun, ita tenke ser improve ita-nia ekonomia, ita-nia human resource mós ita tenke ser foka hotu ba. Entaun ita antes atu tama de'it sira presiza ita-nia buat barak loos tiha ona. Mós ita mós improve ona. Entaun ida-ne'e pasu di'ak loos atu ita tama ba iha ASEAN. Tanba ita-nia nusá karik. Sira boost ita hodi ita dezenvolve lalais atu ita bele tama. Oinsá wainhira ita tama tan. Pois, segundu ita tama, ita foka ba ekonomia. Tanba iha ASEAN ne'e, se la sala sira free market trading. Entaun iha ne'ebá ne'e, sira hamutuk hotu, sira tau hamutuk sira-nia ekonomia, no mós segundu hanesan sira la iha taxa ba be produtu sira ne'ebé fa'an entre rejiaun. Sira iha mós hatún folin mós iha, ou lae la iha folin. Entaun ida-ne'e benefísiu loos ita atu halo esportasaun no importasaun. Maibé ita mós tenke foka hotu. Se kuandu ita mak esporta barak liu ka, ema mak importa tama barak liu. Entaun ida-ne'e ita nasaun tenke ser foka hotu ba ida-ne'e. Ita foka hotu ba oportunidade sira ne'ebé ita sei hetan. Tanba ita se kuandu be sadere ba ASEAN, entaun ita tama grupu rejionál boot, grupu ne'ebé boot ona. Sira-ne'e hanesan koñesidu tiha ona ho grupu ne'ebé boot, tanba sira forma kleur tiha ona. Entaun ida-ne'e ne'e internasionál hateke ona ba ita tanba ita-nia mós prontu ona. Tanba ita-nia kritéria mós tama ona, entaun ita prontu ona. Envezde ida-ne'e internasionál agora atu mai investe ita-nia nasaun ne'e, sira ta'uk tanba ita-nia be governu ne'e hanesan nusá karik. Sira atu halo, sira atu be metin ne'e ne'e lae, entaun sira ta'uk, entaun ita kuandu tama ona ba rejiaun ne'ebé, ida-ne'e ne'e ita-nia market ne'e luan ona tanba sira hatene katak ita tama ba rejiaun ne'e ita forte ona. Entaun sira bele mai ona, sira bele mai ona hodi aproveita hotu ita-nia free market, entaun job opportunity mós barak para mate, tanba ema mai investe barak ona. Entaun ita la halerik ona ba be juventude ne'ebé la iha servisu, ida-ne'e sira-ne'e. No mós ita foka ba edukasaun. Tanba ita agora ne'e ita haree ba edukasaun iha ASEAN ne'e mós sira fó oportunidade ba ASEAN member de'it. Tantu exchanges program ita labele asesu. Entaun ita hanoin took kona-ba ida-ne'e, wainhira ita tama iha ne'ebá, ita asesu buat barak loos kona-ba edukasaun nian. Entaun ida-ne'e mós ita tenke foka hotu ba. Entaun ida-ne'e mós importante liu wainhira ita tama ba ASEAN refere. No mós iha rejionál nia grupu ne'e, sira la esklui ona member ida. Tanba ita kuandu tama grupu ne'e ita hotu-hotu hamutuk. Entaun problema nasaun ne'e sira mós toma konta hotu ba problema ne'e. Ida-ne'e ha'u sente kuandu ita hetan problema sira mós bele ajuda ita hotu ne'e. Ya, tanba saida mak ha'u disagree? Ha'u mai ho razaun ida, ohin ita liga liu ba ekonomia, mas ita haree lai relasaun esterna ne'e. Molok ita ba relasaun esterna, ita haree lai relasaun interna. Relasaun interna, hanesan ohin maun Aldio mensiona katak burokrasia, despartidizadu, ohin, ida be servisu ho partidu sira-ne'e, ida-ne'e de'it mós fó ona impaktu ba ita-nia sistema justisa Timor nian. Oinsá ita atu halo relasaun esterna ne'e di'ak, seja ita-nia relasaun interna, ita-nia justisa de'it mós la di'ak. Buat sira-ne'e komete ona korrupsaun, nepotizmu. Ezemplu, ita servisu, ita tuur iha parte governu, ita sai tiha lideransa, ita la haree fali povu nia hakarak, la rezolve fali povu nia nesesidade. Ida-ne'e mós problema ba ita atu tama hotu iha ASEAN. Ya, iha buat ruma ne'ebé ita atu haree akordus importante sira iha ASEAN ne'e. Ya, iha akordus primeiru ne'e maka sosiokultura. Iha akordus segundu maka seguransa. Terseiru maka kestaun ekonomia. Agora iha akordu tolu ne'e ita haree fila fali, ita lori fali akordu tolu ne'e ita reflete ita ho ita-nia kondisaun objetiva iha Timor ne'e nusá. Nia preenxe ona ka lae. Nia, agora, se ita halo análize, hahú husi ita ukun an hanesan ne'e, ita-nia país Timor ne'e sai de'it país konsumidores. Importasaun ba maka'as liu duké produsaun rai-laran. Agora, será que ita seidauk adere ba ASEAN? La'ós ida, akordu sira tama merkadu livre. Agora, durante ne'e ita opta ona merkadu livre, maski ita seidauk adere ba, mas ita opta ona haree husi forma be importasaun sira tama mai ne'e. Se, por ezemplu, ita adere ba ASEAN ne'e, se nia atu tulun karik, nia tulun iha saida? Será que ita seidauk adere, mas ita sai tiha ona país konsumidores ne'ebé mak depende ba ai-han ne'ebé. Agora, se, por ezemplu, ita reflete fali modelu hanesan krize COVID foin daudauk ne'e. Ema taka de'it, ema hapara de'it ema nia importasaun mai ita, mas ita kona ona krize hamlaha, buat barak ne'ebé ita enfrenta ona. Agora, se ita adere ba ne'e, saida mak atu tulun ita ne'ebá? Agora ha'u hanoin ne'e problema ruma ne'ebé mak ita presiza, Estadu presiza hanoin atu prepara oinsá mak bele tama. Agora, primeiru maka sira tenke haree oinsá mak bele dezenvolve setór produtivu sira. Se, por ezemplu, agrikultura, agora poténsia artista sira-nian. Artista sira iha múzika, iha arte, iha pintura, iha buat seluk ne'ebé mak iha. Kriatividade sira ne'e presiza dezenvolve. Agora, se Estadu la dezenvolve ida-ne'e, maka ita adere, maka buat sira-ne'e hotu, poténsia sira-ne'e hotu, ka setores produtivus sira-ne'e ema sei privatiza hotu ba ema nia interese, ka ba setór, ba indústria boot sira-nia interese. Agora, ita atu sai saida? Entaun, dala ruma ita adere, mas ita natoon to'o de'it ba fa'an ita-nia forsa traballu para hodi servisu de'it, ita hanoin ida-ne'e presiza prepara an di'ak, i depois mak ita foin adere ba tiha. Ida-ne'e, obrigadu. Di'ak, agora ita haree fali ba ita-nia, ha'u kontinua fali liafuan husi ita-nia alin ho ita-nia maun kontinua ne'e. Nia ko'alia ne'e dehan katak dehan, agora ka ita haree fali husi ita-nia parte rai-laran nian ne'e. Ita-nia parte rai-laran nian ne'e, oinsá, loos ona ka seidauk? Agora, wainhira ita tama ona parte ASEAN, agora ne'e ita seidauk tama loloos ida, tanba ita ne'e sei hanesan buat ida karik observadór. Depois ita haree tiha lai, oinsá ita-nia nasaun ne'e atu oferese buat di'ak saida mak ba nasaun sira seluk. Tanba wainhira ita tama ba parte ida-ne'e, nasaun hotu-hotu ne'e hanesan buat ida karik ita presiza malu. Karik ita presiza malu ne'e, entaun ita tenke oferese buat di'ak ba sira. Agora ita haree de'it husi parte ekonomia nian ne'e. Iha parte ekonomia nian ne'e, dala ruma seidauk loos ida, tanba ita sei depende hela ba mundu petrolíferu. Karik hanesan ne'e, aban-bainrua mundu petrolíferu ne'e hotu. Agora ita atu oferese saida ba sira? Wainhira ita-nia, iha parte agrikultór ne'e seidauk di'ak, ita-nia parte be eletrisidade mós ita sei sosa, ita seidauk prodús rasik ida. Agora, pois, agora ita haree fali husi parte polítika nian ne'e. Polítika nian ne'e oinsá karik? Hanesan parte polítika nian ne'e hanesan ne'e. Karik hanesan, iha parte balu, mai ha'u karik, la pantas atu ne'e mete iha parte, iha polítika. Hanesan, ha'u temi de'it hanesan ne'e, hanesan parte balu la pantas atu mete iha polítika ida. Ezemplu, hanesan foti ezemplu ida karik. Agora hanesan ne'e, hanesan, agora tinan ida-ne'e ha'u mak sai boot. Tinan ida-ne'e ha'u mak sai boot, ha'u hatene maka ida-ne'e ha'u-nia tinan ne'e, tinan to'o tinan ida-ne'e de'it ona. Ba oin ne'e ha'u la preokupa ida. Ita Timor ne'e, la'ós menus ema matenek ida. Ita menus de'it ema ida ne'ebé maka to'o responsabilidade ba nia kargu ne'e. Hanesan aban-bainrua nia halo ne'e ba nia tinan ida-ne'e de'it ona. Nia la hanoin ba futuru ne'e mai oinsá. Agora, ita Timor ne'e sei presiza de'it ita karik, ema ida ne'ebé mak responsabilidade de'it. Presiza para hodi hadi'a, koin ne'e para ita haree hodi hadi'a ita-nia nasaun laran ne'e di'ak tiha lai, hafoin mak ita foin bele sai fali ba rai lia. Ita konkorda ka la konkorda katak kria ambiente seguru ba feto, komunidade LGBT+ no ema ho defisiénsia sira husi violénsia, tantu online no offline, tenke sai mós prioridade iha dezenvolvimentu Timor-Leste nian? Oke di'ak. Ida parte agora ita haree fali, ita atu tau prioridade ba iha parte LGBT, feto no be defisiente sira. Agora mak dehan, hanesan mai ha'u karik, mai ha'u prioridade karik. Hanesan buat ida karik ita tau prioridade ba ema hotu-hotu. Ita labele tau parte ba sira hotu, mas deskulpa, la'ós ita la'ós tau parte ba sira. Buat ida karik ita tenke tau parte ba ema hotu-hotu. Hanesan ezemplu. Agora ha'u tau ba parte ida ezemplu, hanesan feto nian ne'e. Agora se kona-ba feto nian ne'e maka'as liu, hanesan ezemplu. Iha uma laran, mane ida hetan asaun fíziku husi nia kolega feto. Nia labele halo atakasaun, se kuandu nia mak halo atakasaun ba fali feto, entaun be, nia atu bá hato'o fali keixa ne'e oinsá? Konkorda, ha'u konkorda. Tanba ita labele halo eskluzaun sosiál. Ita tenke halo buat ida inkluzaun sosiál. Seja ita moris iha país demokrátiku, ita Timor-Leste rasik iha lei. Ita seidauk halai ba lei sivíl ho lei penál, maibé iha Konstituisaun Repúblika hatete tiha ona. Iha artigu tolu kedas ne'ebé konsidera. Iha artigu 16, artigu 36, no artigu 40. Ida universalidade, igualdade, i depois direitu à honra e privacidade, no mós direitu à liberdade de expressão e informação. Agora, oinsá mak atu nasaun Timor ne'e ba oin? Ita haree Timor mudansa, Timor mudansa. Atu buat ida mudansa ne'e la'o ho di'ak, mak nia ema ne'e. Nia ema iha buat ida inkluzaun. Inkluzaun la'ós dehan ita proteje ona feto, ita proteje LGBT, ita proteje defisiente, ne'e ita la haree fali mane sira ona. Lae, ita lalika temi lai ida-ne'e, ita haree uluk lai. Ita wainhira atu dezenvolve nasaun ida-ne'e, ita hamutuk, hakuak ema hotu, labele haree nia background, nia orientasaun seksuál, nia feto ka mane, nia defisiente ka lae. Oke, iha ninia statement hatete katak proteje feto, LGBT no defisiénsia sira maka kontribui ba dezenvolvimentu, bla, bla, bla. Oke. Entaun, oke, entaun, dezenvolvimentu ne'e di'ak se kuandu ema hotu-hotu sente. Ne'ebé, ha'u fó ezemplu ki'ik de'it, se kuandu ita-nia nasaun ne'e iha dezenvolvimentu ne'ebé di'ak, ne'ebé ita haree ba katak, oke, buat hotu-hotu modernizadu, buat sira-ne'e, maibé se wainhira iha grupu balun ne'ebé maka la sente dezenvolvimentu ida-ne'e, katak ita la inklui sira iha parte dezenvolvimentu ida-ne'e, entaun ne'e hanesan de'it, untuk apa ita halo ba sé? Ita-nia nasaun wainhira ita halo dezenvolvimentu tanba ita-nia povu, ne'e? La'ós tanba ita atu buka oin, ne'ebé tanba ba ita-nia ema. Entaun se wainhira ita-nia ema la sente dezenvolvimentu ida-ne'e, entaun untuk apa? For what? No ne'e iha parte ida halai ba iha komunidade sira-ne'e maka sente, deskulpa, marjinalizadu. Oke. Ba fali feto. Ha'u haree katak, so far, ita haree hanesan inkluzividade feto iha parte dezenvolvimentu ne'e, la'ós sira halo hanesan tanba feto ne'e bele, maibé tanba kritéria. Ne'ebé, wainhira, por ezemplu, hanesan iha eleisaun suku sira-ne'e, sira hatete katak, oh, entre 2% husi eleitu ne'e tenke ser feto. Signifika, sira inklui feto, la'ós tanba feto ne'e bele, ou la'ós tanba memang tenke ser feto iha duni, maibé tanba de'it regra. La'ós tanba dehan, oke, ita iha nasaun ne'e iha feto iha mane, ne'ebé feto tenke ser iha. Maibé tanba de'it kritéria. No ida-ne'e indiretamente, sira hanesan underestimate fali katak, ami mane bele, maibé tanba kritéria iha be oke lai mai ba. Ne'e mós ladún di'ak. Ne'ebé muda mindset ne'e katak, atu nia feto, atu nia mane, atu nia LGBT, atu nia defisiente, se nia bele, why not? Ne'ebé, selagi nia ema, selagi nia bele, ya ita inklui ema hotu-hotu. Tanba dezenvolvimentu ida loloos ne'e maka wainhira ema hotu-hotu sente dezenvolvimentu ida-ne'e. Iha statement ne'ebá kan dehan ita tenke proteje feto, molok ha'u fó ha'u-nia responde, ha'u tenke fó hanoin tiha lai ba ema hotu-hotu, ke ema balun bele kontra ha'u. Ha'u fó hanoin tiha lai ha'u ne'e sé. Ha'u artista ida ne'ebé ha'u bele define ha'u-nia an hanesan rapper revolusionáriu. Durante ha'u-nia múzika ne'e ha'u luta ba problema sosiál sira hanesan ne'e, no ha'u koko fó protesaun iha ha'u-nia múzika balun, fó protesaun ba feto. No ha'u-nia múzika balun ko'alia kona-ba LGBTI nian, ne'e ha'u koko atu fó protesaun iha ne'ebá. No ikus liu ha'u ko'alia kona-ba toxic masculinity. Ne'e protesaun ba mane fali. Ou, hanesan, ne'e secara tidak langsung hanesan ne'ebá. Agora ha'u-nia problema kona-ba disagree ne'e mak hanesan, ezemplu, ha'u atu dehan se, ha'u bele fó ezemplu atu dehan feto ka komunidade balun mak sente injustisa maka'as liuliu, protesaun ne'ebé ita tenke provide ne'e, la'ós ba ema ida para labele halo espesializa ema balun hotu-hotu kedan ne'e lae. Agora, se ita aprova buat ne'e ba ema hotu-hotu atu sente, inklui mane. Ha'u atu dehan hanesan ne'e tanba saida? Tanba ha'u la'ós dehan depois mane sira sei protesta fali, oh, entaun ami la iha direitu. Lae. Ita Timor ne'e proteje tiha ona ita-nia feto, ita halulik tiha ona ita-nia feto, ita-nia inan, ita-nia feton sira-ne'e, ami hanesan mane, ita hanesan maun, ita hanesan aman, ita hanesan nene, ita tau tiha ona prioridade aas ba ita-nia feto maluk sira. No, por ezemplu, ita dehan, problema kona-ba defisiénsia ninian, ita-nia nasaun fasilita ona ba ema sira ne'ebé ho nesesidade espesiál, maske la nene. Agora ita atu reforsa mak, ohin ha'u se la sala ha'u rona ema balu ne'e, ita tenke kriminaliza ema sira ne'ebé kontra. Entaun ita koko halo espesífiku. Entaun buat saida mak ha'u atu koko ko'alia ne'e, ha'u dehan hanesan ne'e, ema hotu-hotu tenke simu protesaun. Tanba ha'u haree liuhusi problema sira-ne'e, se la sala, se la sala, se ha'u sala bele halo koresaun. Se la sala, ladún iha atensaun maka'as ba mane sira ne'ebé hetan ataka husi públiku. Ezemplu hanesan online nian. Buat ne'ebé ha'u koko hato'o mak dehan, por ezemplu, ita koko atu haree dadus. komunidade ne'ebé maka'as liu iha prizaun mak mane, mane ida ne'ebé ita define hanesan mane duni. Komunidade ida ne'ebé ema sona iha dalan barak liu ne'e, iha Timor ne'e, ne'e mane. Komunidade ne'ebé servisu fo'er liu, servisu ida ne'ebé ema la dignifika liu, mak mane. Iha ne'e, ha'u atu dehan prioridade, liafuan ne'e falla tiha ona. Se ha'u hakarak proteje hanesan ha'u, ha'u dala ida tan fó hanoin uitoan, ha'u rapper ne'ebé durante luta ba problema sosiál, ha'u la'ós fó prioridade ba komunidade ida de'it, ha'u hakarak luta ba ema hotu. Ne'e. Di'ak, ha'u sente ohin ita ko'alia buat barak ona, maybe ita labele haluha ba ita ninia prompt ba ida, ita ninia agora ita diskusaun hela ne'e, ne'ebé dehan katak kria ambiente seguru. Tanba bazeia ba survei dehan katak ita-nia grupu tolu ne'e mak hetan, hanesan bele dehan katak atakasaun barak liu, feto, ema defisiente, no mós komunidade LGBTQ+ sira. Entaun, ida-ne'e ne'e ita hakarak ko'alia ne'e realidade. Survei ne'e bazeia ba realidade ne'ebé mak iha, no ita haree ne'e la'ós de'it em termos offline maibé online. Ha'u sente ita iha ne'e hotu-hotu asesu ba social media. Dala barak, ita ninia saida maka iha ita ninia social media sira-ne'e hanesan Facebook ou buat sira-ne'e ne'e nakonu liu ho buat ida ne'ebé ita normaliza ona hanesan bully ema. Liuliu ba ema ne'ebé mak hanesan feto ou ema LGBTQ sira. Ne'ebé mak sira hanesan halo publikasaun ruma ou sira ema atake. Entaun ha'u sente ida-ne'e ne'e sira la iha, ita la kria ona ambiente seguru ba sira. Tanba ita kestiona fali ema ninia orientasaun seksuál. Ou feto sira atu ita sente hanesan ita iha podér atu bele kontrola ema nia hatais. Por ezemplu, feto sira atu esplora sira ninia fashion, sira-nia style iha social media, sempre ita julga. No mós ita halo, ita kria ona hanesan espasu ne'ebé maka la seguru ida atu bele sira bele movimenta. Ou sira bele esplora sira sai sira-nia an rasik. No mós ema ho defisiente. Ita haree ba kazu ida alin feto ne'ebé mak baibain viral social media, ne'ebé mak nia dansa, tanba nia kondisaun defisiente, nia sempre hetan bullying. No mós nia la'o bá mai bá mai, ema sempre halo nia vídeo sem nia konsentimentu. Entaun nia la'o bá mai bá mai ne'e nia la iha seguru, nia la sente seguru ona. Ida-ne'e realidade hakarak ka lakohi. Hanesan mós komunidade LGBTQ sira. Sira bele halo konteúdu ne'ebé mak hanesan ba sira-nia business, ou sira hanesan content creator, maibé horisehik além de iha online ne'e bá fali offline ne'e ema halo bullying fali. Depois ema balun hanesan hakarak baku fali, halo fali violénsia ba sira. Entaun, ida-ne'e sei la kontribui ona ba dezenvolvimentu hanesan Ino Soe ohin dehan ne'e. Se ema hotu-hotu la sente, se ita-nia grupu sira-ne'e la sente dezenvolvimentu, dezenvolvimentu ne'e ba sé? Se ita la sente seguru atu movimenta ita-nia rai-laran rasik, tantu online, halo ita-nia atividade online, no mós offline. Entaun, ha'u sente ida-ne'e ne'e krusiál tebetebes, no presiza protesaun ka sai mós, ida-ne'e mós la'ós de'it dehan esensiál, maibé sai mós hanesan fatór esensiál ba iha dezenvolvimentu. Até katak dezenvolvimentu tenke inklui no konsidera mós katak kria espasu ne'ebé mak seguru ba iha ita-nia maluk feto sira, ita-nia maluk defisiente sira, no mós komunidade LGBTQ+ sira. So, thank you. So, statement 5, ita konkorda ka la konkorda katak governu tenke foka liu ba kria kampu traballu ne'ebé di'ak iha Timor-Leste, no mós ajuda joven sira hetan servisu ho abilidade iha rai-liur, atu nune'e sira bele lori fali esperiénsia hodi kontribui ba Timor-Leste nia dezenvolvimentu. Ida-ne'e refere ba kontribuisaun dezenvolvimentu, wainhira ita lori fali joven sira mai, ne'e to'os sei kria kampu de traballu mós. Ida-ne'e di'ak. Buat di'ak ida mós ba governu atu kontribui ba dezenvolvimentu, liuhusi parte ida-ne'e tanba, ezemplu, ema sira bá rai-liur ne'e la'ós sira bá atu buka moris ba sira-nia an de'it. Maibé, além de ida-ne'e sira buka koñesimentu, gaña esperiénsia, bele lori fali mai, hanorin fali ba populasaun sira seluk ne'e, iha prátika. Agora, ita Timor, ita haree iha setór agrikultura, por ezemplu. Ita-nia setór agrikultura ne'e, wainhira ita investe didi'ak, setór ida-ne'e sei la'o di'ak liu ba oin liután. Sei fó mudansa boot tebes. Ne'ebé, ita lalika be dehan, ita be fó, ita ninia be joven sira bá rai-liur ita haruka mai fali ne'e, la iha ona be impaktu pozitivu. Ita koko kolabora took ho sira. Impaktu pozitivu ne'e sei mosu. Impaktu pozitivu sei mosu, liuliu setór agrikultura nian. Tanba sira gaña ona koñesimentu no esperiénsia iha rai-liur ne'e, sira bele lori fila fali mai, atu ajuda fali joven sira. La'ós ajuda de'it joven sira, mas sira ajuda tebes governu, sá. Liuliu atu minimiza tiha ita-nia sistema agrikultura ida tradisionál ne'e, hodi sai fali modernu. Survei kan hateten katak husi joven sira-ne'e hakarak servisu iha liur, no mós husu fali atu konkorda ka la konkorda ho ida-ne'e. Bem, primeiru, hanesan ita hatene iha Timor, populasaun joven ne'e maioria liu. Ha'u fiar maioria, ita hotu hatene ida-ne'e. No mós iha parte ida, ha'u la konkorda katak atu hodi sai hela de'it joven sira-ne'e ba liur, tanba ita iha setór produtivu sira, por ezemplu, agrikultura, ita iha peskas. No mós di'ak liu ita, governu estimula joven sira-nian atu halo sira-nia empreendedorizmu, tanba iha tinan hirak liubá, ha'u nota programa balun ne'ebé governu nian atu estimula empreendedorizmu juventude sira-nian husi nivel suku ba to'o nasionál. Entaun, mai ha'u, mellór liu ita atu estimula joven sira-nia kreatividade ne'ebé ke iha, abilidade ne'ebé ke iha, iha husi parte, husi ita-nia nivel lokál ba to'o iha nasionál, duké ita hasai ita-nia forsa joven sira ne'ebé númeru boot iha Timor ne'e ba iha rai-liur. No mós iha parte ida, governu é mellór atu husi sentru formasaun, tanba ita hatene joven barak ba rai-liur tanba balun la konsege tuir universidade, la konsege asesu universidade. Entaun husi sentru formasaun profisionál sira ne'ebé iha Timor, estimula liután oinsá atu fó formasaun, mezmu ke non akadémiku nian, maibé fó estimula joven sira liuhusi sentru formasaun sira-ne'e atu kria ou atu hanorin oinsá halo, por ezemplu, iha téknika nian sira aprende ne'ebá, ho fila, bainhira sira hatene, governu estimula fila fali kapasidade ne'ebé sira iha ne'e duké envia sira ba iha servisu iha rai-liur ou minimiza ita-nia forsa joven sira-nian iha Timor ida-ne'e. Ne'e pontu de vista ha'u-nian. Di'ak, bazeia ba ita ninia, ba statement ida, Dalima ninian ida-ne'e, kona-ba joven barak liu, sira prefere servisu iha rai-liur. Ida-ne'e ita haree dehan, ha'u agree ka lae, agree, governu tenke kria tan kampu traballu ba iha joven sira. Ha'u agree tebetebes, tanba, klaru, iha nasaun hotu-hotu ne'e kampu traballu ne'e importante tebetebes. Atu hasa'e abilidade joven sira ninian, komunidade sira ninian, no mós kria tan traballu ne'e hanesan devér, ka obrigasaun governu ida, tanba governu serví povu. Klaru, ida-ne'e mós parte ida husi serví povu, ne'e mak kria kampu traballu. Entaun, ligasaun fali ho joven sira ba servisu iha rai-liur ne'e, ida-ne'e hanesan opsaun ema ida-idak ninian. Tanba dala barak ne'e ha'u konversa ho kolega sira ne'ebé mak servisu iha rai-liur, la'ós hanesan ha'u be, ha'u mak servisu iha rai-liur, la, ha'u la esperiénsia maibé kolega balun ne'ebé mak ko'alia ne'e, balun ne'e, ohin balun dehan la konsege kontinua estudu ka lae. Balun ne'e iha duni opsaun atu kontinua estudu, maibé na'in rasik lakohi. Tanba hili hakarak dehan buka osan rasik. Hakarak bá rai-liur. Além, ya, ha'u sente objetivu ita ninia balun, ema balun ne'ebé mak maioria bá iha rai-liur ne'e, klaru, atu buka osan, maibé ida tan maka sira sente katak oportunidade iha rai-liur ne'e barak liu. La'ós de'it oportunidade hanesan atu servisu, maibé hanesan atu gia esperiénsia ba iha língua ninia, esperiénsia servisu, no mós ba iha hadi'a liután sira ninia moris, lifestyle. Tanba diferente tebetebes iha Timor. Ida tan mak sai pontu importante ne'ebé ha'u nota husi kolega sira ne'ebé maka servisu rai-liur, ida maka ita ninia iha Timor ne'e hanesan la iha konfiansa ba ita-nia governu sira. Tanba barak liu ne'e hanesan pesimis. Liuliu dehan hanesan ne'e, ida-ne'e la hatene loos ka lae, tanba ita iha diferente opiniaun. Maibé balun iha hanoin dehan katak, oh, ida-ne'e partidu, ida-ne'e maka ukun, ha'u partidu ida-ne'e. Entaun, karik ha'u iha Timor, ha'u sei la iha oportunidade atu bele hetan servisu. Di'ak liu ha'u bá servisu iha rai-liur. Entaun, hanoin ida-ne'e mak ita kuda ona iha komunidade nian, liu joven sira. Ai, ó la tuir partidu ida-ne'e, ida-ne'e, ó sei la hetan oportunidade servisu. La'ós de'it ó servisu iha kantor, maibé servisu mós iha área seluk-seluk. Por ezemplu, agrikultura, karpintaria, ou mós hanesan iha kompetisaun ba iha grupu produtivu sira. Ó la koñese ema iha laran, ó sei la bele gaña buat ida hodi bele haburas ó-nia negósiu, ou ó-nia ideia ne'ebé mak ó iha. Tanba ida-ne'e ha'u sente hanesan konfiansa ne'ebé maka ita ninia joven sira la iha ba ita-nia governu ne'e menus. Tanba ne'e ita hili liu ba iha, ita hakarak bá liu iha rai-liur, ita hakarak dehan, bele dehan katak independente. Tanba ne'e iha dalan ona. Entaun, oinsá atu bele hadi'a ida-ne'e maka ita tenke gain fali ita-nia konfiansa ba ita-nia komunidade sira, liuhusi kria kampu traballu no, ne'ebé mak kampu traballu tenke bele dehan katak bele dehan katak ba ema hotu-hotu. Ninia labele halo be divizaun. Divizaun katak, oh, ida-ne'e ema ne'ebá, ema ne'e, ou husi suku ne'ebá, rasa ne'e, ou ninia orientasaun seksuál, buat sira-ne'e hotu, divizaun sira-ne'e maka dala ruma halo ita-nia konfiansa la iha, halo no mós ida tan maka iha rai-liur ne'e, ita bele dehan katak atu hetan nia lukru ne'e lalais liu. Por ezemplu, saida maka sira hetan fulan ida, kompara ho ita iha Timor ne'e, tinan ida mós dala ruma ita servisu mós ita la hetan. Ida-ne'e maka ha'u nota katak problema oinsá ita bele halo kampu traballu ne'e barak-barak maibé tanba ita-nia rendimentu ne'e la hanesan. Tanba, klaru, ita servisu ne'e barak liu Timor ne'e sira servisu la'ós ba nia an rasik. La hanesan ema iha rai-liur ne'ebá mak nia servisu, nia 18 anos ba leten ona nia servisu ba nia an rasik. Ita ne'e, ita servisu ba inan-aman, ba alin, ba família, ba feen, ba oan, ba la'en. Entaun responsabilidade ne'e boot liután. Entaun ninia pezu ne'e, ita haree ba rendimentu iha Timor saláriu mínimu, ita ko'alia saláriu mínimu de'it ne'e, labele responde ba nesesidade ne'ebé maka ezije ona iha ita-nia família. Tanba ne'e mak ha'u sente ne'e, ida atu ba servisu rai-liur ka lae ne'e opsaun pesoál. Maibé atu kria kampu traballu ne'e devér no obrigasaun governu ninian. Oke, ha'u-nian uitoan lalais de'it. Ha'u la eksperta liu kona-ba ida-ne'ebá, maibé bazeia ba esperiénsia ne'ebé mak ha'u hetan husi ha'u-nia kolega malae sira husi nasaun seluk ne'ebé mak mai, sira fó feedback ida ne'ebé kuaze atu hanesan. Sira dehan Timor ne'e iha poténsia barak. Atu ba governu investe loke kampu de traballu. Tanba ita mai ho rikusoin oioin. Ita mai ho rikusoin oioin, ha'u ko'alia fali ba la'ós foka liu ba Dili, maibé postu administrativu sira ne'ebé maka iha sira ninia rikusoin, por ezemplu, Ermera mai ho kafé, ita hatene katak kafé. No kafé ida-ne'e ne'e bele lori buat barak. Ita bele esporta ba rai-liur, no hetan buat ne'ebé mak di'ak. Entaun, aleinde ida-ne'e, Oekusi mai ho ninian, Baucau mai ho ninian. Entaun saida? Ha'u espera ke agora governu kria buat ida hanaran polítika desentralizasaun. Ida-ne'e, ha'u espera ke sira la'ós ko'alia de'it, mas sira bele halo, tanba hodi ida-ne'e, dezenvolvimentu ida ne'ebé mak sira halo la'ós de'it iha Dili, maibé iha kada munisípiu ne'ebé mak sira bele tau matan atu nune'e iha ida-idak munisípiu sira bele halo rasik sira-nia bisnis, atu kria rasik sira-nia bisnis, hodi buat sira-ne'e aloka mai Dili, hodi aloka fali ba nasaun sira seluk. Ya. Iha 2024, 23, ita ho kolega sira lubuk ida, ne'ebé mak iha kolega sira-ne'e iha poténsia arte nian, ka artista nian, liuliu iha pintura. Sira iha kriatividade oioin, oinsá mak atu halo resikla ka buat ruma hanesan ne'e ou pintura, i depois iha toka, iha no buat múzika ninian. Mas, i depois de sira, ita na'in hira akumula malu, ita ka lala'ok ba tempu naruk. Tanba la iha kondisaun ruma ne'ebé mak tulun atu dezenvolve poténsia hirak, ka skill hirak. No dalan ikus sira hili maka ba kolega na'in-rua balun agora iha Austrália ona. Iha Austrália, depois servisu iha ne'ebá. Entaun tanba sira la iha esperansa ba sira-nia poténsia ka sira-nia skill ne'ebé mak iha. Agora sira iha skill, mas la iha kondisaun ruma ne'ebé mak favorese ba sira ka kria ba sira hodi bele dezenvolve di'ak liután. Agora ne'e pontu ida. Agora, sá modelu kampu de traballu saida maka ita na'in hira hakarak no Estadu presiza aplika, ka Estadu, polítika Estadu presiza prioritiza. Por ezemplu, mai ha'u-nia haree ne'e, la'ós kampu de traballu ida signifika katak ita kria instituisaun ida, depois ita hotu-hotu bá iha ne'ebá. Ne'e la'ós kampu de traballu mai ha'u ne'e la'ós ideál. Mai ha'u ideál ne'e maka Estadu presiza iha estudu ruma, estudu viabilidade ruma ne'ebé mak haree poténsia joven ninian, poténsia agrikultura, no poténsia ema ho defisiénsia ninian, poténsia ema maluk sira ho LGBTIQ ninian, para oinsá ita bele haree asuntu ida-ne'e. Agora, se por ezemplu, joven sira, maioria sira akumula malu ba iha múzika. Agora, kondisaun saida mak Estadu presiza prepara ba ida-ne'ebá. Se por ezemplu, joven balu arruma saida sira hamutuk i depois ba content creator. Agora, saida mak ita apoiu ba sira. Agora, se balu iha pintura, kondisaun saida mak ita prepara ba sira. Agora, ne'e kondisaun ruma ne'ebé mak iha ona. Agora, se por ezemplu, dala barak ema ka, ita-nia Estadu polítika rasik ka, ou ita-nia ukun-an sira mós akuza ita-nia maluk arte marsiais sira. Mas, se ita haree, ita halo análize sientífiku, sira mais organizadu. No meius ne'e mak, ha'u hanoin Estadu presiza haree ida asuntu ida-ne'e. Se sira organizadu ona, entaun fasil atu sira rona malu no sira bele organiza malu di'ak liu. Agora, saida mak ita fó ba sira? Kondisaun saida mak ita prepara ba sira? Ho meius kooperativa ruma, produsaun ruma, ikan ka, hakiak animál ka, buat ruma hanesan ne'e. Entre sira treinu sira-nia fíziku, mas sira mós oinsá mak organiza an para autosufisiénsia ekonómika, ne'e? Autosufisiénsia be alimentár buat sira-nia família no mós. Ne'e kontribui di'ak. Ha'u hanoin ida-ne'e ideia ruma ne'ebé mak ha'u iha. Obrigadu. Loloos ha'u hakarak agree tanba nia problema ne'e iha tempu. Tanba ha'u koko atu estuda saida mak rai-liur ne'ebá. No resposta sira ne'ebé kolega sira hato'o ne'e loos no di'ak tebes. Katak ita tenke aprende husi liur no ita mai aplika fali ita-nia rai-laran. Ne'e loos. No buat ne'e hanesan sai hanesan vantajen pozitivu ba ita hotu kedan. Maibé atu agree agora, ha'u sente atraza loos tiha ona. Tanba ha'u bele fó ezemplu ki'ikoan ida, por ezemplu, ha'u lakohi ko'alia kona-ba Austrália, ita koko ko'alia took ba Inglaterra. Ema balun ne'ebé servisu iha Inglaterra, iha tempu antes loos, primeiru sira bá ne'e, sira sei hanoin atu fila. Agora, impaktu negativu husi ema bá servisu iha liur ne'e, ita kuandu analiza istória, ha'u husi 2000 e se la sala, 2015 mai leten ne'e ona, uluk sira tun ba kraik ne'e sira kazamentu ka labarik atu sarani ka, ne'e iha Timor. Sira tenke fila fali mai. Maibé ha'u hakarak iha grupu balun halo took peskiza kona-ba ida-ne'e, hanesan la mai tiha de'it ona. Ne'e tanba saida? Ida-ne'e sai hanesan impaktu negativu ida husi ema ne'ebé bá servisu iha liur. Ha'u la'ós dehan ita-nia nasaun ne'e la di'ak, mas dala ruma, buat sira-ne'e ita tenke haree, ha'u hakarak rona fali husi imi-nia perspetiva tanba sá mak sira iha ne'ebá kleur no lakohi tiha de'it atu mai. Forma família iha ne'ebá ona, moris iha ne'ebá ona, no secara tidak langsung ita husik ita-nia ema bá servisu iha liur. Tanba ne'e mak ha'u foti larf. Ha'u be aseita loos ho kolega sira hanoin kona-ba be governu tenke haruka ema bá servisu no mós kria kampu de traballu ne'ebé barak, maibé ha'u disagree uitoan ho tan programa governu nian, programa governu sira-nian ba iha juventude sira liuliu ba asesu ba buat sira-ne'e. Ita haree ba iha governu nia planu kona-ba haruka ema ba eskola agrikultura iha nasaun seluk. Ita bele haree, ne'e ha'u hatene, ida-ne'e ne'e mós ita hotu-hotu hatene ida-ne'e. Ida-ne'e ne'e sira haruka de'it ba, maibé sira la iha longu prazu ba ema sira-ne'e atu mai kontribui hanusá. Entaun sira somente haruka ema ba de'it, maibé sira la hatene oinsá mak atu jere sira-nia rekursus umanus sira atu kontribui ba ita-nia dezenvolvimentu. Ida-ne'e ne'e karik ha'u sente katak ha'u disagree tebes oinsá sira haruka ema ba de'it, maibé sira la kria uluk lai kondisaun, peskiza, kampu de traballu, atu ema bele mai kontribui. Tanba ita haruka de'it ema ba, maibé ema mai hanesan saugati de'it mós ema sente, oh, ha'u, be, ema bele kestiona governu nia programa ida-ne'e, no mós governu mós estraga loos be osan ba iha programa sira ida-ne'e, tanba nia la iha longu prazu, nia só iha kurtu prazu de'it, tanba ema ne'e ba aprende liu de'it, maibé nia la mai kontribui. Será que ida-ne'e di'ak duni ba ita-nia dezenvolvimentu ka lae? Ya. Oke, mai ha'u pesoál, ha'u kolega sira-nia ideia, balun aseitavel, aseita. I atu dehan de'it katak kampu traballu iha tipu oioin, maibé governu la'ós autór prinsipál ba kria kampu traballu de'it. Entaun, ita bele atrai investór. Entaun, para além de governu kria, atu di'ak mós governu bele prepara kondisoens hodi dada. Por ezemplu, KFC, iha tan kompañia boboot sira, sira bele mai para ajuda, fó além de sira loke sira-nia cabang ka filiál, sira mós bele atu promove ita-nia koñesimentu be, ita-nia startup business sira-ne'e, sira bele oinsá dezenvolve. Entaun, ita la sentra, ita la'ós lori ema ba liur, maibé ita lori ema sira matenek iha liur mai, ita lori ema sira ne'ebé mak iha esperiénsia bisnis. Além de bisnis, iha esperiénsia kona-ba oinsá mákina sira-ne'e, nia lala'ok. Sira bele halo dezenvolvimentu Timor, hanesan daudaun agora Indonézia halo. Iha Prezidente Jokowi nia tempu. Entaun, ida-ne'e ezemplu di'ak loos, di'ak mós ba Timor-Leste, hodi dada investór mai Timor-Leste. Ha'u hanoin hanesan ne'e. Ita konkorda ka la konkorda katak foin-sa'e sira tenke iha asesu liután ba informasaun no iha liberdade atu espresa sira-nia hanoin kona-ba the politics no responde ba governu nia asaun sira? Ida parte ita haree, tanba sá joven sira, foin-sa'e sira tenke iha asesu informasaun liután wainhira be espresa kona-ba polítika nia responde governu nia asaun sira-ne'e. Tanba sá agora ka, agora daudaun, foin-sa'e sira-ne'e, sira asesu informasaun ne'e, sira liu husi sosiál media de'it. Tanba sá sira liu husi sosiál media, tanba sosiál media ne'e wainhira sira ladún asesu liu ba ida be, ezemplu hanesan ita be ko'alia karik iha news sira-ne'e. Tanba agora ema fahe informasaun ne'e dala barak liu iha sosiál media. I depois sira fahe duni iha sosiál media, só ke informasaun ne'e seidauk kompletu i klaru liután. Ne'e mak ita-nia foin-sa'e sira tenke aprende i tenke asesu liután ba kona-ba informasaun sira-ne'e. Karik sira ladún asesu kona-ba informasaun ne'e, wainhira governu hato'o sira-nia asaun ida hanesan ne'e, hanesan ne'e, dala barak agora ita haree to'o iha sosiál media sira-ne'e. Sira hato'o ne'e, depois ita haree fali sira-nia komentáriu ne'e oinsá. Ita haree tanba ida-ne'e dala ruma ema tau de'it iha caption ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'e. Depois, tanggapan husi foin-sa'e sira-ne'e, sira-nia tanggapan ne'e oin seluk ona, tanba buat ne'e, hanesan ezemplu, governu halo nia asaun ida-ne'e, maibé tanggapan husi foin-sa'e sira-ne'e oin seluk fali ne'e, tanba sira haree, i buat ida karik sira lee de'it husi nia title ne'e de'it. Ne'ebé, i presiza tebes ita atu asesu liután informasaun ne'e, hodi ita bele hatene oinsá governu nia halo nia programa sira-ne'e. Oke, mai ha'u, ya, konkorda no la konkorda mós. Ida tanba governu atu fó oportunidade atu ita iha liberdade espresaun, fó ou la fó, ita iha, ita moris ona iha Estadu demokrátiku. Quer dizer, ita atu husu para sira fó, maibé na realidade ita liberdade hela. Tanba ema barak mak iha sosiál media fó ideia tuir nia hanoin, nia matan hateke hanesan sá, nia hanoin hanesan, nia langsung diretamente tau kria sai mak nia hanoin. Só ke ha'u sente pontu importante wainhira karik governu iha hanoin atu fó asesu informasaun di'ak liután buat sira-ne'e, importante atu point out iha ne'e maka literasia dijitál ne'e. Ne'ebé, wainhira ita dala barak ita haree mós informasaun husi governante tanba sira maka sira iha hetan protestu barak wainhira sira fó informasaun ruma. Tanba ita haree ba iha kapasidade ne'e, dala ruma sira mak hakarak atu fó tópiku ne'ebé maka kontroversiál, sira hatene katak sosiedade Timor, ita la'ós, ita memang iha sosiedade ne'ebé mak krítiku. Só ke iha sosiedade balun mós, nia lee de'it, nia krítiku ona. Entaun, ita-nia governante sira ou ema ne'ebé mak fó notísia ne'e, la hatene katak nia audiénsia ida oinsá ne'e. Ne'ebé dala ruma sira rasik maka loke dalan atu sira simu krítika ne'e. Ida mós mak ne'e. No, ida mós kuandu ita, pelumenus ita hanesan uza na'in ba iha média sosiál nian, dala barak liu ita uza sala ba iha liberdade espresaun ne'e. Ita hetan tiha liberdade, maibé ita la, ita hetan tiha másima liberdade, maibé ita la, ita haluha tiha katak ita mós tenke ser iha másima responsabilidade. Entaun, ida-ne'e maka wainhira liga ba iha governu nian, sei di'ak liután wainhira iha literasia dijitál katak fó informasaun karik testu naruk-naruk, maibé la hatene katak nia poin sira-ne'e mak saida. Oke, ne'ebé, ida tan ema barak mak luta hela atu hasa'e kultura lee, buat sira-ne'e, ne'ebé ita luta hela atu hanorin oinsá atu ema lee ho di'ak, atu filtra informasaun ho di'ak, iha sorin seluk ema sira tau informasaun mós la haree katak, ema lee ema komprende ka lae. Ne'ebé, dala ruma, ita fó sala, ita hirus governu kuandu sira fó informasaun sala, sira hirus fila fali ita tanba ne'e. Sira la hatene katak sira maka loke dalan hodi hamosu kontroversialidade sira-ne'e. Ne'ebé iha parte ida literasia dijitál ne'e importante loos, no ba ita pesoalmente mós tenke ser matenek atu filtra informasaun, no mós tenke ser hatene katak másima liberdade, másima responsabilidade mós. Di'ak, tuir ha'u-nia perspetiva, importante tebes joven sira atu asesu ba informasaun kona-ba governu nian, tanba nu'udar joven ita tenke hatene saida mak daudaun ne'e akontese iha ita-nia rai, no governu sira, governante sira halo ona saida ba ita-nia rai, nune'e, karik iha buat di'ak ruma ita par, ou buat ne'ebé ke mosu la par, hanesan por ezemplu, problema ruma iha ne'ebá. Entaun, nu'udar joven ita tenke husi informasaun ne'ebé iha, ita tenke hatene saida mak ita tenke aktua. Husi parte ne'ebé ita bele kontribui. No mós iha parte seluk liberdade ne'e, liberdade espresaun ne'e mai ha'u sente importante tebes tanba hanesan ne'e. Iha husi ha'u-nia pontu de vista, iha Timor, por ezemplu, iha governu ida, iha nia governasaun, mak iha problema ruma joven refere krítika, por ezemplu, husi média. Entaun, ida ha'u nota ne'e hanesan ne'e. Sira tau tanda kedan, oh, ida-ne'e mak protes iha média dehan ita ne'e hanesan ne'e, hanesan ne'e. Entaun to'o iha, por ezemplu, pesoál refere bá fali apply ou ne'e, ou kuaiskér koiza ne'ebé ke nia atu halo fali liga ho governu refere. Entaun sira hanesan blacklist ona ema ne'e hanesan, oh, ó mak antes ne'e protes ami hanesan ne'e. Entaun signifika katak ema iha liberdade atu hato'o duni, só ke sira secara tidak langsung limita fali husi kotuk-kotuk katak, oke lah, ó mak antes ne'e judge ami hanesan, ya, programa hanesan ne'e, entaun tuir mai fatin di'ak lalika tama ona. Sira hanesan, ha'u ko'alia tanba iha parte ida ha'u nota husi ema ne'ebé moris hale'u ha'u iha ha'u-nia sorin-sorin ha'u nota ida-ne'e balun akontese. Entaun sira halo hanesan joven sira ne'ebé ke, mezmu ke informasaun hetan tiha ona. no iha kapasidade atu kritika, hato'o sira-nia sujestaun, sira-nia opiniaun, maibé tanba de'it hanoin ba futuru, hanoin de'it se ha'u kritika ida-ne'e, entaun oportunidade mai fali, ema sei haree fali anteriór ne'e ha'u kritika hanesan ne'e. Entaun sei la iha fali oportunidade atu asesu ba karik parte refere ne'ebé antes ne'e problema ne'e, nia oportunidade ruma loke, pesoál refere ladún iha direitu para atu asesu puru ba iha oportunidade refere. Ha'u ne'e ha'u konkorda tanba razaun primeiru ha'u sempre enfrenta oinsá maka teror ne'e maka'as mai ha'u wainhira halo krítika ona ka fó opiniaun ruma iha públiku. Iha 2000, la sala iha foin daudauk eleisaun ba kotuk. Ita joven lubuk ida organiza atu oinsá mak kria debate ida. Para oinsá ita atu haree ita-nia líderes polítiku sira iha munisípiu ne'e, oinsá sira fó sira-nia ideia, ka sira-nia perspetiva. Se sira-nia partidu bá manán karik, mais ou menus se líder sira ne'ebé mak lidera partidu polítiku iha munisípiu ne'e karik, saida mak sira halo para hodi ajusta ho kestaun polítika públika sira-nian. Segundu, ha'u haree ita, ya, presiza liberdade, tanba kondisaun ohin loron ita krítiku ida ekstrem. Ne'e, se prefere ha'u, indivíduu ha'u ho kolega sira seluk, ha'u sempre enfrenta oinsá mak intelijen mai buka tuir ha'u iha uma, buat hanesan ne'e, hanesan ne'e. Entaun sempre enfrenta situasaun ida-ne'e. No wainhira ha'u hato'o ha'u-nia solidariedade ba povu rai seluk, ema sempre iha teror ida-ne'e. I foin daudauk iha 24 de abril ou 25 de abril, ya, ita organiza festivál ida iha suku Kamian nian leten bá. Ita to'o de'it ba dada, ou ita iha momentu ne'ebá ita fó mós ita-nia solidariedade ba nasaun seluk. Mas depois de la to'o minutu hanesan ne'e, polísia kaptura kedas ha'u iha ne'ebá. No, ha'u hanoin ida-ne'e la, ita atu ko'alia kestaun liberdade ida hanesan. Agora liberdade ida la'ós ita atu haree de'it, oinsá mak iha haree ba liberdade atu fó ita-nia opiniaun ba kestaun polítika públika, inklui ita liberdade ba atu fó ba be, ba país seluk, ba povu seluk ne'ebé mak presiza ita-nia tulun ne'e la iha. Ha'u hanoin iha kontestu, iha kondisaun Timor ohin, karik kolega sira seluk diferente, mas ho ha'u, mai ha'u, indivíduu, ha'u enfrenta ida-ne'e. Inklui wainhira ita krítiku ekstrem ba líderes, ita-nia líder boot sira. Iha, sempre iha ameasa oioin ne'ebé maka hodi ba dehan, oho, buat ruma hanesan ne'e, ke teror to'o ita atu espasu hotu ne'ebé mak ita hakarak atu halo ne'e, ita-nia liberdade la iha tiha. Ha'u hanoin ida-ne'e maka ha'u. Di'ak, ha'u-nia atu hanesan uitoan ho maun nia, ha'u konkorda tebes ho maun nia be hanoin kona-ba ema sira ta'uk atu be espresa sai nia opiniaun tanba iha instituisaun ou ema balun ne'ebé ataka sira atu hato'o sira-nia opiniaun ba. Entaun ha'u atu dehan de'it katak ita mós tenke foka hotu, Estadu mós tenke foka hotu ba nia instituisaun sira ka, ou Estadu ne'e rasik atu bele kontrola hotu nia ema sira tanba ita ne'e iha demokrasia nia laran. Pois ita mós iha freedom of speech atu ita bele kritika ita-nia governu. No mós ita mós tenke asesu liután ho informasaun sira atu ita bele kritika ho ema, kritika ho di'ak. Labele ita kritika ho buat ne'ebé la di'ak. Ezemplu, se ita kritika maibé ita hatama liafuan malu iha ne'ebá, ou liafuan ne'ebé la merese duni, entaun ida-ne'e karik ita la iha informasaun ne'ebé klaru atu kritika ema ne'e ho di'ak. Entaun ida-ne'e presiza ita tau matan hotu hanesan ita ne'ebé kritika ema ne'e. No mós ita mós tenke ser, ha'u mós sujere ba governu sira atu fó formasaun ba nia ema sira atu bele, labele atuasaun diretamente ba ema ne'ebé freedom of speech. Tanba ita ne'e demokrasia, ita iha liberdade ba ida-ne'e. No mós haree ba survei ita uluk ne'e tama iha top 10 freedom of speech ba nasaun sira hotu-hotu. No ita tenke ser proud ho ida-ne'e, nasaun sira mós proud ho ida-ne'e. Maibé agora ita la'ós aumenta ba leten, maibé ita hamenus, hamenus. Entaun ida-ne'e ne'e fatór saida mak halo ita atu hamenus ita-nia freedom of speech ne'e. Ha'u sujere ba governu sira atu tetu no hanoin uitoan kona-ba ida-ne'e. Oke, so, tanba sá mak nia diminui? Tuir ha'u-nia observasaun ne'e, durante ne'e ita ninian nasaun demokrasia, klaru, hanesan Ina mós mention dehan, ita moris mai nasaun demokrasia ne'e, ita iha liberdade atu espresa. Ita iha liberdade espresa, maibé tuir ha'u-nia observasaun, ida-ne'e hanesan kurtiña de'it. Ita dehan ita liberdade espresaun, maibé la iha, hanesan dehan, ita espresa maibé la seguru. Sira hakarak ita espresa ne'e para mundu hatene dehan ita ne'e iha liberdade espresaun ita-nia nasaun. Maibé ita-nia liafuan sira-ne'e monu hela iha rai. Ita-nia krítika sira-ne'e la válida. Tama sorin, sai sorin. Depois ami sempre responde mak depois ami konsidera. Ami anota. La iha asaun, ou la iha responde ba krítika sira ne'ebé mak foin-sa'e. Sira dala barak hatán dehan, oh, joven sira tenke estuda liután. Aprende liután. Imi seidauk maduru, tempu seidauk to'o. Saida mak joven iha? Joven iha ne'e mak agora, nia iha mak nia tempu no nia koñesimentu agora. Nia hakarak buat di'ak ba nia nasaun. Maibé ita dehan, ita bele ohin loron kritika, ita liberdade ne'ebé mak ita iha asesu ba informasaun sira-ne'e barak, maibé nafatin de'it ita la sente seguru, entaun bele mosu ohin kolega balun mention dehan, entaun ita hanesan pasivu tiha, atu kritika mós ita lakon vontade atu kritika. Entaun ba ha'u ne'e ida ita dehan asesu ba, ita iha asesu ba informasaun no liberdade ne'e ita iha. Maibé atu proteje fali wainhira ita halo be krítika sira-ne'e ou ita be asesu ba informasaun sira-ne'e mak la iha. Liuliu fali husi ida na'in sira ne'ebé mak kria duni ida liberdade ida-ne'e. Oke, iha ha'u-nia parte, ha'u hanoin liberdade ita iha, maibé governu mak dala ruma limita. La'ós dala ruma beibeik ona, limita ita-nia liberdade hodi espresa i liberdade hodi asesu ba informasaun. Iha rua. Entaun, ida, ha'u hakarak aumenta uitoan, katak ita la iha audiénsia públika ba kada desizaun, kada planu, no kada lei ne'ebé mak aprova husi governu. Iha Portugal sira iha audiénsia públika. Maibé iha Timor-Leste la iha. Hafodak desizaun hodi duni sai ema, iha ema hafodak atu halo saida, la iha esklaresimentu públiku klaru. Hafodak governu kria lei ida, foun ida-ne'e atu halo ida-ne'e, maibé ema la hatene lei ne'e atu halo saida, atu proteje sé. Entaun, ida-ne'e, kestaun ida-ne'e, ita la iha transparénsia. Governu la iha transparénsia hodi fó sai informasaun klaru ba kada programa ne'ebé mak, planu ne'ebé mak sira halo. Hanoin ida-ne'e mak ha'u atu dehan katak presiza transparénsia tanba ita iha ona liberdade de espresaun. Obrigadu. Statement number 7. Timoroan barak mak fiar instituisaun Estadu hanesan Prezidénsia, Parlamentu, Governu no Tribunál. Iha ne'ebé survei hatudu katak 71% husi respondente hateten governu hala'o sira-nia servisu ho di'ak. Ita konkorda ka la konkorda katak konfiansa ida-ne'e reflete duni oinsá sira-nia dezempeñu ou performansia servisu? Oke, di'ak se kuandu iha 71% mak hatete katak governu hala'o sira-nia servisu di'ak. Ha'u-nia pozisaun iha ne'e la'ós atu hatete katak ha'u kontra ho 71% ne'e, lae. Só ke nia loloos ne'e 100% di'ak liután. Katak governu ninia, governu, prezidente, órgaun soberania hirak ne'e nia servisu la'o ho di'ak. Só ke ita presiza pergunta lai tanba sira mak buat haree ba iha dezenvolvimentu, progresu servisu ne'ebé sira halo ne'e relativu, nia relativu uitoan. Tanba iha parte balun sira sente husi survei ne'ebé mak iha, dala ruma sira hatete katak progresu sira-nia servisu ne'e la'o di'ak hela tanba sira dala ruma hetan benefísiu barak husi buat sira-ne'e, husi sira-nia servisu. Só ke saida mak akontese ho restu sira-ne'e ne'e? Di'ak tanba nia loloos ne'e 100% di'ak liután. Tanba atu garante katak dezenvolvimentu ne'e ema hotu-hotu sente, atu garante katak ita la'o tuir dalan ona, tuir ita-nia ideia, ita ukun rasik an ne'e, ita-nia ideia atu lori ema hotu-hotu sente dezenvolvimentu ne'e, sente katak servisu ne'ebé mak iha ne'e atu fó han duni ita-nia povu rasik ne'e. Ne'ebé ita hakarak atu enkoraja tan de'it, se di'ak liután porsentu ne'e 71%, se di'ak liután sai ba iha 100%. Atu hatete di'ak ka lae, ha'u lakohi nega katak ha'u lakohi nega ou denial katak governu agora nia servisu ou órgaun soberania hirak nia servisu ne'e ha'u la sente. Ha'u mós benefisia hotu husi sira-nia servisu. Só ke triste uitoan tanba la'ós ha'u, dala ruma ema balun de'it mak benefisia husi sira-nia servisu ne'e. Ne'ebé ha'u lakohi pesimis, maibé ha'u fiar katak ita esperansa boot katak husi 71% ne'e bele sai ba iha 100%. Agora ita ko'alia ba buat sira-ne'e, ita aseita ka lae ba governu nia servisu tempu agora ne'e. Asu buat ida karik ha'u, mai ha'u, ha'u sente ha'u agree duni tanba agora daudauk ne'e, asa sira-nia servisu ne'e, buat ida karik asa sira-ne'e hakarak hadi'a sidade Dili. Wainhira sidade Dili ne'e ita atu hadi'a, buat ne'e tenke fila fali ba ita komunidade ne'e. Ita komunidade ne'e kooperativa duni ho governu ka lae. Governu halo tuir ida ne'ebé ita-nia hakarak. Só ke fila fali mai ita, ita-nia hakarak duni, hakarak hadi'a ita-nia sidade ne'e ka lae. Tanba sira wainhira sira atu halo sira programa ne'e, sira hatete uluk tiha ona ita. Só ke ho liafuan ida ne'ebé mak komunidade barak mak seidauk komprende loloos ne'e, sira-nia atividade ne'e oinsá, no nia tujuan ne'e oinsá. Ne'ebé fila fali mai ita, ita tenke muda duni ita-nia mindset. Se kuandu ita hakarak ita-nia Timor ne'e mudansa duni, ita rasik mak tenke muda rasik ita-nia an. Ou ita tenke halo kooperativa duni ho governu sira. Tanba governu sira ne'e sira halo ne'e. Sira-nia servisu ne'e sira halo la'ós atu be di'ak ba sira de'it. Faz parte balu sira hakarak halo ne'e, halo di'ak hotu ba ita. Só ke fila fali mai ita de'it. Ita ne'e kooperativa duni ba sira-nia servisu ka lae. Tanba dala ruma sira hala'o sira-nia servisu ida-ne'e, ita mak hanesan buat ida karik fila fali mai ita, ita mak hanesan hala'o protesta ida-ne'e. Ha'u sente ida ne'ebé konkorda ba sira-nia servisu di'ak ne'e, halai liu ba sira-nia programa ne'ebé, sira-nia programa atu dezeña polítika nasionál nian. Sira-nia planu sira-ne'e mesak furak hotu kedas. Ita haree sira-nia planu sira-ne'e mesak furak hotu kedas to'o ita haree, wow, planu ne'e hanesan bele to'o hela lalehan mós bele to'o tiha de'it. Maibé ita haree fali ba sira-nia halo, sira halo programa sira-ne'e. Entaun ita haree fali ba iha funsaun, funsionáriu administrasaun sira, sira ne'ebé ezekuta programa sira-ne'e. Ita haree ema ida atu ezekuta programa ne'e mós, barak husi sira servisu ne'e la'ós tuir sira-nia área duni. Maibé barak husi sira nomeasaun de'it. Sira balun la hatene sira atu halo servisu saida, sira balun hanesan, sira balun la hatene ba, tantu iha servisu fatin ita bele haree katak ema nakontir tiha ne'ebá, ema la hatene atu halo servisu saida. Entaun ida-ne'e ha'u sente bele problema ba iha, ida, problema ba ita-nia atualizasaun ba programa nasionál sira ida-ne'e atu bele, sira-nia performansia atu la la'o ho efisiénsia liután. Tanba de'it nomeasaun sira, ema sira la servisu tuir sira-nia background no sira seluk tan ya. Di'ak, ha'u ideia kontráriu uitoan ho belun na'in-rua, iha ideia balun. Katak mezmu ita dehan kooperasaun, mas kooperasaun ho kondisaun. Entaun, se ita hakarak koopera ho governu, maibé governu mai ho la kondisaun, oinsá? Ne'e mós kestaun boot ida. Entaun, ita ko'alia kona-ba, prontu, eviksaun ou despeza administrativu ida-ne'e. Entaun, se governu nia dezeña planu ne'e, se ha'u gusur ka duni sai ema ida-ne'e, saida mak nia atu halo fali ba fatin refere? Saida nia polítika saida, nia planu saida? Ida-ne'e mak ita hein la hetan. Ida-ne'e mak ita hein to'o agora, hanesan Gen Z, ita la hetan buat di'ak husi governu ne'ebé mak nia planu ne'ebé mak konkretu. Ita haree konkretu. Buat ne'ebé ita lee sira-nia planu estratéjiku, 2000 to'o 2030 to'o 2050, buat ne'e abstrak loos. Ita la iha pasu ida ne'ebé mak konkretu ne'e. Kompara Indonézia, dala tan Indonézia. Sira iha pasu konkretu. Sé mak atu mai ajuda atu investe? Sira duni sai, iha governadór anteriór, iha Jakarta nian. Sira duni sai, prepara kondisoens ba iha ema sira ne'ebé mak sai ne'e. I depois, kondisoens ba fatin ne'ebé mak atu duni ne'e. Entaun, ida-ne'e mak ita falta. Infelizmente, ita-nia parte governu, parte órgaun soberania, ha'u bele dehan konkreta katak ita menus méritu. Ita la iha eskolla por méritu. Partidarizasaun ne'e mak sempre iha nafatin. Hotu-hotu partidu A mak sá, B mak sá, partidu ida-ne'e mak ne'e mak sá, hanesan kolega dehan nomeasaun nafatin. A to'o Z, lista ne'e iha hotu ona. Ema tuur iha ministériu ne'e lista kompletu tiha ona. Ita la hatene sira-nia background saida. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it. Obrigadu. Di'ak, ha'u sente resposta husi kolega sira mesak furak, ita-nia komentáriu mesak furak, maibé ohin ita foka liu ba iha parte ezekutivu nian. Iha ne'e ita-nia públiku sira, sira haree sira-nia konfiansa ne'e la'ós de'it ba iha parte ezekutivu, ita haree mós ba parte judisiál, ba mós iha parte parlamentár ninian. Ita haree, ha'u sente performance ne'ebé mak agora haree boot liu, tanba saida mak konfiansa bele to'o 71%, tanba ita haree bazeia ba ita-nia dezenvolvimentu infraestrutura ne'ebé mak agora la'o daudaun ne'e, ita sente maka'as loloos ninia mudansa. Aleinde ida-ne'e mós, ita mós agora ne'e iha informasaun kona-ba sei halo revolusaun ba iha parte judisiál, ne'ebé hopefully ida-ne'e mak sei akontese, hodi bele rezolve mós ita ninia problema barak ne'ebé mak sei akontese iha nasaun Timor ida-ne'e. Entaun ida-ne'e bele katak reflete ba duni performansia husi ita ninia governu ida atuál ne'e. Tanba ita hatene katak ita ninia órgaun soberanu sira-nia servisu ne'e interligadu. Entaun husi parlamentu ne'ebé mak nafatin lori lian husi ita ninia povu sira ba iha governu atu bele oinsá hadi'a di'ak liután ita ninia komunidade sira ninia moris. Entaun haree ba ida-ne'e, ha'u sente esforsu ne'ebé mak governu halo ne'e, esforsu ne'ebé maka di'ak ona natoon, maibé hanesan Ina dehan ne'e, hopefully bele ida benefisiáriu ne'e bele bá to'o iha komunidade la'ós de'it iha Dili, tanba ha'u sente ita ko'alia ne'e bazeia liu iha Dili, oinsá ho hanesan ho komunidade sira iha munisípiu. Sira bele sente duni, ita sira bele sente duni performansia ne'ebé maka di'ak ka servisu ne'ebé maka di'ak husi ita ninia governu atuál, ida-ne'e maka ha'u sente ne'e sai perguntas boot ba ita hotu tanba iha Dili ha'u rasik mós sente. Haree ba oinsá ha'u dehan infraestrutura. Aleinde ne'e maka hanesan agora ita dehan revolusaun judisiál ne'ebé maka sira hahú bele dehan katak reforma ou muda husi ita-nia órgaun judisiáriu sira, ne'ebé ho fuli mós bele rezolve kazu barak ne'ebé maka pendente ou seidauk iha solusaun ba kazu sira-ne'e. Aleinde ne'e mós ita-nia parlamentu sira ne'ebé mak kontinua kritika hodi hafanun governu sira atu bele tau matan ba buat sira ne'ebé mak hanesan urjente. Liuliu haree ba hanesan ita-nia rekursus umanus sira ne'ebé mak iha Timor, no mós aleinde ida-ne'e mós ba iha ita-nia teknolojia, edukasaun, saúde, liuliu saúde. Ne'ebé mak sai hanesan urjente, ne'ebé mak ema sempre foti-foti hela de'it iha parlamentu. Ne'ebé ha'u sente ida-ne'e ne'e komunidade sira sente ona, sira bele sente duni, reflete duni ba performansi husi governu. Tanba ida-ne'e, hopefully ba oin ne'e sei di'ak liután ida-ne'e. La'ós de'it iha Dili, maibé iha munisípiu hotu. Mas ha'u disagree ne'e, ha'u, se por ezemplu, dala ruma ita haree husi órgaun prezidensiál. Iha tomada de pose ba saida, governante ruma ka embaixada ruma ne'ebé mak iha, sira iha kazu iha tribunál. Ne'e, ha'u hanoin katak desizaun ka servisu governu nian la'o, nia naksalak uitoan. Nia naksalak. Ida tan maka desizaun tribunál hatete katak rejime governasaun ida-ne'e, rejime governasaun ida komete korrupsaun. Mas rejime ida-ne'e nia defende nia an, nia lakohi obedese ba desizaun tribunál. Ne'e problema ida. Ne'e haree katak, mai ha'u-nia haree buat ruma ne'ebé mak la loos iha órgaun sira. Segundu, ita haree kestaun saúde. Por ezemplu, Estadu ida, saida, instituisaun públiku ida, nia lakon fali ho setór privadu sira. Se, por ezemplu, ita-nia setór saúde, nia lakon ho setór privadu sira. Setór saúde ita-nian, ba kestaun saúde, ema bá halo tratamentu, ai-moruk la iha, buat sira-ne'e la iha. Soberania, órgaun soberania ida. Mas nia lakon fali ho setór privadu ida ne'ebé maka Estadu mak fasilita nia bá sosa ai-moruk, bá sosa ai-moruk. Se, por ezemplu, setór privadu ida atu asesu bá sosa ai-moruk iha fatin ida, nia tenke ser liuhusi desizaun polítika Estadu ida. Agora, ita halo tiha desizaun ne'e ema bá sosa tiha ai-moruk, mas ita lakon fali ho ema ne'e. Entaun krize saúde la rezolve. Ha'u hanoin, i depois ida mak ne'e, kualidade kestaun edukasaun. Instituisaun públiku lakon ho, nia kualidade, setór, saida, instituisaun privadu sira kualidade di'ak liu fali instituisaun públiku sira. Em termos de fasilidade, buat seluk ne'ebé mak ha'u hanoin ida. Ha'u hanoin ida-ne'e servisu balu ne'ebé governasaun halo ne'e, ka la'o ita-nia nasaun ne'e, ha'u diskorda ho porsentu hira. Obrigadu. Di'ak, ha'u-nia konkluzaun ida-ne'e ne'e, iha parte disagree nian mós. Tanba, ita atu haree ba governu nia performansia ou dezenvolvimentu ida di'ak ne'e, ita haree tiha lai, ita analiza tiha lai. Governu ne'e komete hela buat ida falásias lójikas. Ida falásias lójikas ne'e mós sai fali barreira ba dezenvolvimentu nasaun Timor nian. Tanba ida-ne'e mak, wainhira ita atu agree de'it ba motion sira hanesan ne'e ne'e, ita haree tiha lai sá. Ne'ebé ha'u-nia konkluzaun mak ne'e, ita lalika atu jeneraliza lai sasán, dehan ida-ne'e di'ak, ida-ne'e la di'ak. Ita haree lai, nia ne'e komete ida saida, ou nia kontribuisaun ne'e saida. Ita hatene, governu ne'e nia halo buat di'ak ba Timor, i ho nia dezenvolvimentu ne'e mak ohin loron ita sente moris di'ak. Maibé, la'ós dehan ema hotu-hotu sente moris di'ak. Ema balun seidauk. Ne'ebé ha'u-nia konkluzaun mak ne'e de'it. Ita haree lai saida mak sira komete i sira halo, molok ita agree ba sira-nia performansia ida di'ak ne'e. And that's a wrap. Ida-ne'e mak rohan husi ita-nia programa Perspetiva 3.0. Espera kolega sira ne'ebé maka ohin asiste to'o nia rohan bele hetan buat ruma husi diskusaun ohin loron nian. Husik imi-nia komentáriu iha comment box iha kraik. No keta haluha atu follow ami iha everything @GenZTalkTimor-Leste, iha Facebook, TikTok, YouTube, no Instagram. And see you in the next Perspetiva. Take care and bye. Bye.